وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Cúrur maze nomaz foijjé náki no foros, yián sual goríbo. Keén hoó ze? Ei nomaz yián ettór boro doulot, duniyar maze imandar edde beiman loi forok gorónna jinis óilde nomaz, mor muhtaram buzurg dustó. Héndilla nomaz fori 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 Allar zate pakottú modot mago. Ya mor muhtaram buzurg dustó, nomaz bec bec fori fora foredde thaimot zodi mosjidor maze ebbe no gile, age hátgana foitto di tará zodi no foredde óile niyoli no fare buli hoiyaré mor muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake modot goríbo né hoó zai? Te Allar modot no táile mor muhtaram dustó duniyar maze honikka kamiyab ói faribo né? Onora entú boibolla zaga no fodde niki? Ka meherbani gorí fuain suain ekkena sóñs gorí gorí asté asté tarare giya tambur tole zaga do na. Kuar maze tara tiyai táibo niki? Onora intizam gorí no gorí tara kintu asté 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 gola gola zaga do. Taile mor muhtaram buzurg dustó, يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Ó imandar manúic ól, zitara asó, tuáñrattú Allar modot lagói óile hámaha dui torika loiyóre Allattú modot mago. Hé, farim né incállah? Abe hoó na. Age no gorí dile no basi, bec bec goríyum. Age sobor no gorí dile, guná hamottú no basi dile, ya basi tákiyum. Allar gulami goríbar cót hosto, yián age bordac no gorí dile, ya bordac goríyum. Musibotor maze sobor gorí yad asé, age no goríle ya goríyum. Ín gorí zodi Allattú modot maidde óile, incállah, summa incállah, Allah ye wada hárabi gore né? Allah Kuranot formar, "إن الله لا يخلف الميعاد." Allah wada hárabi no gore. Allah misá hotá hoó né? "ومن أصدق من الله قيلا." Allah hoódde, Allattún aró hók hotá hoinna ar honikka nai, honikka nai. Te Allattú maile Allah kobul gore né? Allah hoódde, "ادعوني أستجب لكم." Mago, añáttu dua goró, añí wada gorí tuáñrar duare kobul goríyum. Te no gorédde, zeéngorí maga foré, héngorí no magidde etolla. Hotá buzí faijjó né, no zano ze? Allar zate pake torika loiyóre, ze torika loi Allar zate pake modot goríbo hoiyé, e torika ibá bái zaiyóre, Allar modot maiyóre Allattú loibolla, musolmanor morot bade maiyafua bekkúnore toufik nosib formok. Hotá buzí faijjó né bái onorattú? Hoó na. Yar bade formadde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون." Ó imandar manúic ól, Allar rastar maze mara háiye de, jan di félaiye de, foran di félaiye de, haça háiye de manúic zin niki asé Islam dormor hátire, e manúic ín duniyaittú furai gilé yó, duniyaittú mori gilé yó, hítarare mori giyói buli no hoiyó, tara Allar dorbaror maze zinda, kintu tuáñra hotá ín no buzor, ziyata din tuáñra ot no for. Mori bade abbar zinda. Endilla gótona óiye de, hoiyum fúniba né kissá? Hoó na. Kurani kissá, ene futi adde fondita kissá no. Tofsiror maze kissá lekédde mor muhtaram, Surai Burujor matát maze zaiyóre, "والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد." Formadde, Allahu Rabbul Alamin to misá hotá no hoó, no hoó. Hotá zin hoó, beggún hók hotá hoó. Aró zodi Allaye sóon gorí hoilé, hotá yián ekka ekka dami óibo né, beci dami óibo? Sóon ekbar zagat mazé sair bar goríle, keén hoó? Allah Rabbul Alamine hotá yián hoibolla sair bar sóon goríyore hoódde. Ek nombor maze sóon gorér, "والسماء ذات البروج." Ei kuthawala, killawala asman ólor kosom goríyore hoódde. Asmanor maze kutha ókkol asé bóle, killa ókkol asé bóle. Ede fírista ókkol táke de, asmanor maze dorza asé de, dorzar maze fára diye, ede dorzar hañsa hañsa kutha ókkol asé, ede fírista ókkol táke. Burujor mani mohol, burujor mani kutha. Óde Kuran Córifor arek ayator maze buruj mani kutha diba Allah nize hoiye. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Mozbut kuthar bútore tuáñra goli táileyó moutottú basi no faribá, tuáñrare moute tuaiyóre héçe bútore dóribo goi. Tó burujor mani ki? Kuthar mani, killar mani, killawala asmanor kosom gorí hoór Allar zate pake, otóba burujor mani sole de, tara sole de, rastar mani, endilla rastawala asmanor kosom gorí hoór Allar zate pake, mor muhtaram buzurg dustó. Dui lombor maze واليوم الموعود. Allah Rabbul Alamine duniya yián báñgi felaiyóre abar kiyamot kaim goríbo de, kiyamotor ekkán din aibó de, yiánor wada Allar zate pake diye. Allah wada goijjé de ekkán din asé de, duniyai báñgi baade forottú aibó de kiyamotor din, yiánor són goríyore Allar zate pake hoór. Yá són ho són óiye? No buzón né ki ze hotá? Ek lombor ma kiyór són goijjé de? Buruj wala asmanor. Dui lombor maze wada goijjé de dinor. Tin lombor maze وشاهد, cúkkurbaror dinor kosom gorí hoór, mor muhtaram dustó, yome cáhed gorí, añí zeçé así eçé fakka zukka cúkkurbaror din ibá, Nondahálir maze no óiye, cúkkurbar no óiye. Aiye, ze zeçé táibo eçé cúkkurbar zaibó, ane, ومشهود, ar uggwá asé tuñí añí táko de eçé din ibá no óiye, din ibá zeçé asé eçé tuáñttú za foré, ibá óilde kurbanor sanor 9 tarík Arfator moidanor din. Ene, Arfator moidan zeçé asé eçé zaile, tar baade din ibá tuñí lot faiba, háji óle hoj lot fai. Hóde ite hoj lot no fa bóle hojot zaiyóre bodnosib. Hoj lot no fa, hoj lot faiye. Hoj lot faiye, hoj lot no fa. Kile forok goríbo? 9 taríkka Arfator moidanor maze házir ói faijjó de óile hoj lot faiyós. 9 taríkor maze Arfator moidanot zai házir ói no faros de óile hoj lot no fos. No buzó? Ibá yome mochhud. Ei yome mochhud Arfator dinor kosom gorí hoódde, cúkkurbaror dinor kosom gorí hoódde, buruj wala asmanor kosom goríyore hoódde, kiyamotor dinor kosom goríyore hoódde, Allar zate pake ho kosom óiye? No mato wa? Sair bar són goríyore ki hoór? Ane, والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود. E, yián buzíbolla age ekkán gótona buza foribó. Ayator mani ibá buzí diya. Allar nobi jonab Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam duniyar maze tocrif anibar 70 bosór agor mamala. Ho bosór age? 70 bosór age Yomon hoóde ekkán dec Arobor bútore, fúinno né? Yomon, ei Yomon hoóde dec yián ehón Islami dec. Allar nobi duniyar maze aibar 70 bosór age yián gair ólor dec accíl. No buzó ze? Gair hoilé no buzó niki? Musolmanor dase gair ólor dec accíl. Eçe uggwá gairor bútore mucrek badcá accíl de, badcá ibar nam Yusuf Zunawaz accíl. Ki nam? Yusuf Zunawaz. Ei Yusuf Zunawaz badcár zomanar maze poigambor aibar 70 bosór age hítarar decor maze uggwá kahen accíl. Kahen mani gonoiya. Otóba saher accíl, saher mani jadugor. Rewayet ektelaf duwa, kiye saher hoiye, kiye kahen hoiye. No buzó niki ze? Kahen mani gonoiya, gonoiya mani ki? Hodún gonoiya asé? Gonaite giyé bóle no hoó. Gonoiyar hotá bazuwan, bazuwan, bazgan, bazgan, thikolot baza, fane? Kengori ite kengori ago kengori goni zabi, cirik goni zane bóli bóli. Cirik guni óibo. Allah Rabbul Alamine asmanor maze tara hodúnore fatáiya tir mare fán gori engori mare de deikkó né? No dekó, in hare mare de? Allah Kuran Corifor maze formar, ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Allah Rabbul Alamine ei lamar asman iyanore tara ókkol diyore, baáz zagar maze dola dilla tara, baáz zagar maze ekka dura dujja tara, óna naki no? Muktalif kisimor tara ókkol diyore lamar asman iyanore duniyar mendeng banaiye. Mendeng iyan itar maze mumikka aiyé de bari somot aibo niki? Hailla bani olaibo? Iyan kessú bainne de. Aijja duror darottú meheman olaibo, muazzaz ulama ekram olaibo, hítarar izzot adde sorman olla amar muhtaram buzurgor dosto, mendeng iba bainne de no? Allah Rabbul Alamine ei asmanor mendeng iba kiyólla bainne? Akhiri zomanar nobi Khatamul Ambiya, jonabe Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam, duniyar maze baf Adamor fiçottú aiyore, ahérottú uggwá Imamul Ambiya dula uggwá duniyar maze beraito óibo de, Allar habib, Allar dusto, ibar hátere hát asman, hát zomin beggúnore duniyar mendeng banaiye. Itara zamai salami aiyore mendeng banaiye, zamai salami diya aiyore háñci solor gusto hái, goru gusto hái, berai terai giyé, mendeng raái dibo? No mato ha? Beci foicá hóssa gorí banai de, mendeng gorí cúlla dui din raái diri. E háiye beci foicá hóssa, beci dasi dami asman dei, dami mendeng de tolla mor muhtaram buzurgo dosto. Allar poigambor berai zagi baade yó hoto din raái diye de, kiyamot aile mottor dhang gorí báñgi felaibo. Mor muhtaram buzurgo dosto, poigamboror mendeng bainne de. Í hotá buijjó né, no zane ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, eçe tara hodún ful háitte de, zeén niki zunga ful ókkol asé, fodna loire ful de, hagosor ful de, Allar zate pake asmanor mazé ful háitte, tái tái ful inore moi fataitté mariyóre, cóitanore tir mare, وجعلناها رجوما للشياطين. Cóitanore tir bana tara inore Allar zate pake. Toi cóitan ere kittú za? Héçe hare gumra gorer de cóitane? Ere insán asé na? No mato wa? Insán to bekkún meçi. Te óre kiyá gumra gora forer? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar zate pak loi, Allar fírista loi hotábattá hoó de wa. E hotá fúnibolla duniyaittú cóitan ekzonor fiçor uore ekzon, ekzonor fiçor uore ekzon, ekzonor fiçor uore ekzon fak óiyore asman foijjonto baze goi. Eçe Allah loi fírista loi hotá hoó de ín fúniyore sur gorí fúinto zade eçe Allah Rabbul Alaminor hukume cóitanore tir mari mari féle. E héçe bas hotá fúniyore wa, hodún hotá fúinne de te hotá loi eçe aine dóre tai mori zagói. Ar bas cóitan te fúni mottor arzonore hoile, arzonore hoile nizor te bazu hotá duniyait foóñse gai. Hín ere gonoikkare hoói de. Hén yián hotá thík ó. Ekkánor fúañti te aró 100 tán miyai de, tar 101 kuare bekkún hás ói giyé goi, bekkún sol giyé goi. Ar naki no de, lotari de de re, lotarilla buli ore hono ekkán motorsaikel fai buli ore, se dun besar de, bekkún motorsaikel asé naki? No mato wa? Mogor lalsiye, yiánot tabe falla, yiánot tabe falla. Te yián asé falla, yián asé falla, ere hañsa de hoán. Ekkán, ella gommaite motorsaikel ekkán diye de mor muhtaram buzurg dustó. E gonoikkar hotár maze cóitanne ekkán hotá se diye de asmani hotá. Yiánor usila loi bekkún sola zar din dila uggwá gonoikka tarár decor maze asíl. Hon dec hoilam de? Yomanor maze badcá asíl de Yusuf Zunuwas, e gonoiya hoilé hoó, zadugor hoilé hoó, íte bóle komzur óiyer ar bose dórane murubbi mikká óiyer ar motorottú hañsaiye gair ar. Baade sare hoó de hondilla, ó badcá sáb, añár to ahérottú aiccé fán fán lager, ahérottú aiccé fán fán lager. Añí zani de elóm munakka, honó uggwá de asé, salak sutur mikká, húciyar mikká uggwá akolmon fuare cíyaile behétor óibo. Onor decóttu uggwá basiyóre habil sai uggwá fua do. Añár elóm mun fua ibáre cíkai zaibolla. Onottún dorhar óibo de thaimor maze hazot aiyé fán. Hotá buzót aiccé né? Héen goiyóre badcáye farar basa uggwá fua di. Basu fuain beci barik asé. No buzó? Demak bála diri. Añára Serampur foridde tor maze Moulovi Hussain Ahmodor bái uggwá Saifullah né ki nam? Uwá begor 6 macor bútore ekkuare Kuran Córif ekku tuli di ezzo gorí ekkuare dourot de saf gorí fúrai nili. Keén bála demak. Ekka ekka bála né beci bála? Endilla habil demak ola fuain ókkol asé. Tóile mor muhtaram dustó, farar basa uggwá beci demak bála sai, ói zadugoror zadugori cíkibolla, ói gonoikkar gonai cíki loibolla. Hotá buijjó né, hotá zane? Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, fua uggwá tojbiz goijjé, fua ibá badcár górottu zaibar somot, otóba bammar górottu zaibar somot, zetonor maze niyolibo, 10ta baze za foribo, 11ta baze óre foóñsibo goi, eskulor maze ziba óre gonoikka zeçé asé ere, uggwá 1 gónta somoi lage de mesalor tor. Hé, híte 1 gónta rastare fottín 1.5 gónta báñge. Ho gónta báñge? Aite 1 gónta lage de thaim maze yó tái 1.5 gónta loiyóre górot foóñse. Te entú góttu hotónot niyóille óre hotónot foóñsar uggwá thaim nái. Te 1 gónta yó aái fittí zagar maze tui 1.5 gónta ká goillí, engori taré adá gónta deri goijjí de, noóile eçé fira de, górot aile eçé fira de. Te fira ká há? Adá hotór maze uggwá bóle hé zomanar sóhi dórmo, Islam dórmo manoiya. Hozorote Isa poigambor alaihissalatu wassalamor sóhi dórmo uggwá mane de, endilla uggwá sóhi faduri accíl. Hotá buijjó né, zane? Ei fadur yiántu boiyóre Islam dórmor mutalleka cíka cúka goittó, te de asé ki na hoó, híinore manibolla, híin cíkibolla yián maze adá gónta cómoi guzaitó. Yiánolla zaitó deri goittó, aitó deri goittó, fira háli háito. Buijjó né, zane de? Héen gorí óre añára goródde thaimor maze mor muhtaram buzurgor dustó, arek din na endilla Yomanor maze rasta ibá, eriyar dul mikká óitto ar holla, mura beci, dhála beci óibo holla. Dhála uggwar maze dhoóñr bak uggwá aái táikke bóle, manúic e kulor gún o kule zai no farer, hé kulor gún e kule aái no farer. Ki aiccé de dhála? Ehá keéngorí zaibo? Íba baade rasta yó nái. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, ói fua íba zaibar cómot maze uwá fattór uggwá bóle átor maze loiyóre Allar dorbaror maze dua gorédde, "Ó Allah, aijjar fattór ibá de asé ki na hoó, bagor gaar maze fori baade, zodi añí duiyán jinis cíkidde ere bútore, fadurir dórmo adde ói rahebor de asé ki na hoó, kahénor dórmo, gonoikkaye cíkadde híyan adde, faduriye cíkadde híyan. Fadurir dórmo zodi háñsa óile, E fattór íba bagor gaar maze foribar fore fore Allah bak íbare moot gorí fela, mari fela. Zodi ói kahénor dórmo zodi háñsa óiye de óile bak íbare no maris. Hé, hoi fattór gó maijjé. Fattór gó maijjé mottor bak mori. Te dórmo honnán háñsa óiye? Ehón manúicor maze kúci ói giyé de, gor muhtaram dustó, fua íba enkene elóm zane. Beci kabil fua na, ítattú beci fua elóm asé buli hoiyé, gor muhtaram buzurg dustó, hotá buzó táin no bái. Añdá yá uggúa hontú buinne bóle, thalor maze hontú añdá uggúa giyé, suk uggúa nái. Añdá hoóde suk duniyar matá di fare. Hana hoóde uggúa asé, uggúa nái. One, ar hoóde furaiya hana asé, suk tó aiyóre no deké. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, en hoóde nái né? Hé, endilla duizon mili tinnúa, duizon mili tinnúa suk, ekzon mili dergúa suk, endilla asé, uggúa furasá deké, uggúa ekka ekka deké, endilla asé. Bout dóilla hana adde añdá asé, ettu dunúa no táile ibáre añdá hoó. Ita hoódde, ó fuaiyá, tui de beci bodda elóm zanos bóle, ad asé kena hoó duniyar maze manúic ólore Allar zate pake suk diyé, saiyóre hoto suk fura. Allah Rabbul Alamine more suk no de de, duniyai hondilla mui suke no dehám. Allar dorbaror maze dua gorí more sukkún ekka gom gorí dibálla tui dua goijjós na. Fuaye hoódde, thík asé, añí tolla dua goríyore zodi tor suk gom gorí dile, añí mani de dormo ibá tuiyó manibi né hoó sai. No buzó, hoódde keén manibi né suk faile? Wada goijjé na, Allar dorbaror maze dua goijjé, bottor añdáiyar suk dunúa gom gorí diyé, alhamdulillah. Kual ma hedayet asé dua. Ya musolman hozon óiye tara? Ustad uggúa nái? Beggúne mili hozon óiye? Tinzon. In, indilla lattu asé, Abu Jahil tara beci fail. Haiba do no mane kiyá, tar kual ma hedayet nái de. No buzó né ki ze? Abu Jahal alaihi lanot, hítar uore Allar gozob adde lanot nazil ók, mor muhtaram buzurg dustó. Allar poigambor Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar zobinor maze ze tarikor maze dawot der, manúic ólore kolima forai forai musolman banai feler. Murubbi ba, murubbi sáb, arekka sona, añí tani háiba né? Ek golos faní do, ekkán gorom faní. Zurani añí dua. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hoódde mamela kene budi, indilla zodi tara lagai di saile, Abu Jahil hoódde, ite añárar beçi óite, fuain óite, bái bondú óite, beggún tarikka farga felaibo, añí eka ói zaiyum bo. No buzón né ki? Te mari felaile bo. Maribar kucol. Bout dóilla asé, er bútore bout dóilla goijjé de, er bútore eddin yián ekkán gorer bóle. Ki? Gaçar duare lamba seligat uggúa goijjé, mikká murai bañs. No buzó né ki? Zettór geit, hettór gañt. Ó geit ba goli besot hámaha yián tó za foribo. Héndilla mur saiyóre gañt uggúa goijjé gorí. Ebbiyo tani nizottú goríyore, háissara háçiyó, tók háçiyóre, fatol fatol hain taim hodún diyóre, zine manúicor bonno só, eçe uttú boijjal toijjal di só, sóppe só zibba meçi di, hót nofa fán gorí diyé. Gom. Hotá buijjó né hoó zane? Arekta kessú rasta ekkán óiye ki tara háçibolla, main gate or maze de asé holbu aiyé, Abu Jahal alaihi lanote, Abu Jahal asé ki na hoó poigambor héçe hóbor di beçadde, Abu Jahalottú beci ocúk óiye poigambore saito zaibolla. Poigambor ibá mor muhtaram dustó, iman ainlo, ummotolla rahmot goróiya, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Sare alamolla rahmot banai di bola de nobi mor muhtaram buzurg dustó, hotá buzá zaicce né ki no? Poigambor sallallahu alaihi wasallame formar, ad asé ki na, uggúa biyaraimma zodi saito zo de óile, hadis corif or maze, uggúa biyaraimma musolmanore ar uggúa musolmanore saito gile. Binna giyó, há zinna bel gole fán, Allaré guná sára fak forista, 70,000 foristaye, tuñí Allar banda, biyaraimma saito zot dua, ítalla mogoribor okto foijjonto Allar dorbaror maze mogferator dua magat táibo. Házar, 70,000 guná sára Allaré fak foristaye, biyaraimma saito binna gile há zinna fán dua magat táibo, há zinna gile tar foddin binna fán dua magat táibo. Biyaraimma saito gile ekka ekka suwab né beci suwab? Hotá mone raikké ki hoiddin háli, ke dari ar egala besaiyo. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, biyaraimma saito gile abar ede hodún usul zabeta asé. Biyaraimmar góror maze zonor fade, ettór maze London, Amerikar, Fransor, Japanor, Britishor, aiya baiya gofol mari mari lamba somoi guzaijjó. Kiyá? Biyaraimmattú matá horer, ibar bibiye matát át dile gom na, zer fai ṭang sibi dile iba aram fa. Hotá buijjó né hozone? Alga beça zaiyóre Amerikar gom maror, ítaré bou ziyándottú fordat gorá foijjé. Ói biyaraimmattú matá horatte fari zai de, sar tui hono matá sibi dito giyót de no. Ede gobi gobi taró sá háiyóre lamba suda gof kúlile, biyaraimmattú aram óibo naki aró beci biyaram óibo? Hoó na? Etolla lamba suda somone háriba, zai mottor ai zaiba goi, ekkana gori dóri saiba, dóri saiba de uggwá dua fora foribo. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Ei dua uwá háñtbar foriba. Ebbe baicca, أسأل الله العظيم رب العرش الكريم aiccé rewaitot, رب العرش العظيم aiccé rewaitot, أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك. Hán motto zodi forot óile, Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, manúic ibáttu zodi biyaram yián loiyóre moot zodi mukoddorot no raké de óile Allaye, tuáñr dua ibá forar duara hámaha bóle Allah biyaram gori dilo, alhamdulillah. Te biyaram saite gele sóab asé né? Te Allar nobi beiman ókkolottú dilot ocánti no óiye fán, Islam dormor zoriya toklif no fán, hé, ei hísabe musolmanor dormore fosón no fán, beimanne biyaram óileyo poigambore saito zaito de tolla. Hotá buijjó né hotá no ze? Abu Jahilla biyaram óiye de no, biyaramma boniyóre poigamborre garat félaibolla dhakait di beçaiye. Ibare tomor roza hoó, hensom goijjé banawti eri, hakikotot endilla no. Hotá buijjó né hotá no ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar poigambor jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam Abu Jahal biyaramma boniyóre góror bútore neri dibo. Saito zaibolla geit foijjonto zaiyóre foóñiccé goi de thaimot, hañyar uggwá tuliyóre maille mottor gatot foribo de hétonor maze Allah Rabbul Alamine Jibril Amin alaihissalatu wassalamore dibe ar, "Ó Jibril za, mor habibore garat foille mottor ottu mari zabai mari félaibo. Hañi uggwá tulle diba, mumikka no mari, fissa maitto hoó goiya." Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam gator hañsa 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 zaiyóre baade mor muhtaram buzurg dustó, poigambor zettót maze hañi maitto sail diba no mari, fissa zasi kina hoó, apar nizamot zargoi. No buzó niki? Ete duniyar zagottú Saudi Arab diwa, garar maze foille mottor sibi dóri mari zai mari félaibolla. Itara zaiyóre duri Abu Jahlor hóbor hoiye, Muhammod ibne Abdullah, Abdullar fua Muhammod aiyóre hañi maitto lagil de thaimot abbare fissa zargoiya. Hén hoiyóre ar Abu Jahl to biyaram óiye naki biyaramma boinne de hoila? Itattú hono biyaram nai, ite de gom manúic. Ettór maze zargoi hoi buli hoiyóre ar duri uçiyóre Muhammod sallallahu alaihi wasallamore dhakaibolla. Ói dasi kina hoó, belen dasi kina hoó, rasta uggwá belek hísabe raikké de wa. Híba bái zaibolla kiyal nai, main gate bái zaiba, cót ganar maze fori giyé durot gori. من حفر بئرا لأخيه فقد وقع فيه. Nizor báiyore gara félaibolla gara gorile, Allar nobi formadde, gara íbar maze tui foribi. Buijjó né? E har uçí no fare. E háttu gara bútottu kúb dham mare, more tulo, more bañc do, siri do, rosi do, bout degga do, hono surute lon no fa. Soke dahá za, matile fúna za, rosi dile, elle 100 tar dile lon no fa, 200 tar dile lon no fa, zin dile lon no fa. Itare tulibar hono zu nai. Garar bútottu tai Abu Jahille hoó de ya, torar dara ham no óibo, ham no óibo, Muhammod ibne Abdullah hoó de híbare laibo ya. Ze asé hoijje, hé abuttú bicca foribo. In ibálla hol bolim de tolla mui holot daijjum de. Híbar ata hol yián kua foribo, noile honikiya hol kua no fariba. Ar dhakottu zaiyóre poigambor Arobi sallallahu alaihi wasallamore zettót maze dhakaiyé, "A rahmatul lil alamin, wa nabi yawma rahmat laqad bane bala, yatimu ka mawa, garibu ka malja." Ken nobi fon laiba? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aiyóre kuar faror maze diyaiyóre hoó de, tore zodi añí to kuar murottú tuli tuli tui iman anibi né hoó sai. Ó ma, more gara gusti ar illa gorile beggune gori no fare de ekkán ham. One zodi gori do bele, tomma zodi iman no anile ham hanim buli de wada goijje. Allar nobi engori at tainne mottor ate ate lot fai, atot dori or mikká tuli felaiye. Tuli bade hoó de tore to zadugor arar decor maze arar no dekiya. Nauzubillahi min zalik. In Abu Jahil Abdul Manaf ni kuta amaiya, zen wada goijjil hen iman ani felaiye Abdullah ibne Tamur, fuaibar hotá, fuaibar nam Abdullah ibne Tamur. Fuaibar nam ki nam ze? Abdullah ibne Tamuror wada mozin suk zettót maze gom óiye goi. Ettót maze Islamor kolma forer, la ilaha illallahu Isa Rasulullah. He zomanar dormo faduri manil dewa. Hotá buzá zaicce né no zane? E hotá tin zon zettót maze musolman óiye, in Abu Jahil Abdul beimani gore de, wada harabi gore de, hedilla manúic no. Kayan hoilam dewa. Itiyo wada goijje, ubayo wada goijje, mogor wada ma forok na ki no óiye? Aró tin dilla, wada halafi goron in beci bura maincor ham, munafek ólor ham. Etolla wada goriyóre, wada halafi gori no fare. No buzó ze? Accá. E hotá in ela baccá hanot ki? Har hanot? Baccár nam ki nam? Dahón ni tamacá. Hé? Bill Clinton óite, Gorbachev óite, folana óite, dosana óite. Duniyar ín beggún ek gorí félo. Uggwá de asé, tuáñr to hoilam de uggwá bacá nai, enkí ekzone abar Kuran hádisor de asé tofsiror hotá. Yusuf Zunawaz hoilam de Yusuf. Héçe tará tin zon bade ar Allah manoiya nai. Tará tin zon bade ki manoiya nai ze? Beggún uiniri. Ettór mazé badcáye manúic tin zonore házir gorí, ei de asé faduri zibá niki accíl ustad, ibáre kotol gorí félaiye, yar bade andaiya suk faile taró kotol gorí félaiye, dui zonore de asé duniyaittú cóhid gorí félaiye. Ó fua ibá badcár zati fua badi félai. Itará de mottú maitto no hóra. Itará ekkán de asé tongir fáror mazé loi zai, murar uttú goijja garai de, onek gane mori zogói. Hé, hoi eçé goijja garai dito, fárot tulle de eçé. Ze manúic ókkole goijja garai dito nil, manúic ín tongittú foriyóre beggún mori giyói. Fua ódde sóhi salamot wafes górot aigiyé gói. Itaré fárot tulile no more, tongittú goijja garai dile no more, itaré ki gora za buli hoi rat ó maitto mon no hór, hé? Ó biman bahara saigoror mazé kulkina nai de, hásuri kullon no fade. Eçé loi zar ekka bud loiyóre taré budottú mela mari félai di, eçé doriyar mazé baki fani háiyore mori zogói. Eén goríyore doriyat bacai dito niye de mor muhtaram buzurg dustó, ze Allar bonda ókkole bacai dito ni, tará beggún baciyóre mori giyói, fua ibá wafes, sóhi salamot abar decót wafes aigiyói. Itará mari no fare, hone no mare de tolla. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, fuaye hoó de bacá sáb, more hámaha mari félai mone hoó, more fárot de asé mari félaibolla fárot nizor mui no moromor. Doriyar nizor mui no moromor, more hámaha mari félaite óile beci hosto gora no goijjó. Mui uggwá tuáñre dua cíyai dom, mui uggwá tuáñre montor cíyai dom. Ibá fori mottor more uggwá tir marile, ehón ehón mui mori zaiyum biya. Bismillahi rabbil gulam. Ar de asé kena hó mui manom de Allar nam loiyóre more uggwá tir marile mottor ehón ehón mui mori zaiyum goi. E tamacá ín saibolla ek rewaitor mazé 12,000, ar ek rewaitor mazé 20,000 manúic dol óibo. Beggún onlainor gúniri. Onlainor hoile no buzó niki? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, zettór mazé badcáye ói fuaye hoiyé de torika loi tir uggwá maijjé, yián to hoijjé, foribar fuare fuare fua zettór mazé mori giyé goi, fuar hotá dóri maijjé, ar ekkiní guta háiyore mori giyé de. Ettór mazé 12,000 otóba 20,000 manúic beggún ek awaze iman aniyóre musolman boni giyé goi, alhamdulillah. Goijjíl de musolman furaibolla, óiye de musolman bec, furai faijjé né? Na matowa? E háiye Allar zaate pake zodi duniya yíanottú Islam dormo hótom no gore de óile, musolman duniya yíanottú no fura de óile, zeto plan ókkol goribo gore Islam dormo hótom goribolla, musolman duniyattú hótom goribolla, Allar zaate pake zodi musolman no fura de óile, mor muhtaram buzurg dustó, gura duniyaye plan goriyóre duniya yíanottú musolman furai faribo né? Hoó zai. Faijjé né? Bec fura to hobo ye. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e hádise badcáye hoó de yá ki gora za? Hé, goillám de asé kina hoó indilla, ógil goi de undilla mamela kene buli, parliamentor membar ókkolottú mocuwara lor mor muhtaram buzurg dustó. Buzón no, thaim beci no hono. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, to hé hoiyóre tará mocuwara di de bóle, beci bodda bodda gór kuri, mursai gór kuri, ere dargua zamai oindra di, beggún 20,000, 12,000 oine fura di félon. Hoçé fura di félon ze? Ehón endilla goríyore beggún bóle oinor mazé fura di féler, hótom gorí féler, hótom gorí féler. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, ettór mazé hótom gorí féler, honó uggwá Allar bonda oinor dóre Islamor kolima ibá honó Allar bonda firai diyé de nái. Beggún oinot fura dile di faribi, kintu توحید کی امانت سینے ہمارے، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے، ممکن نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Touhidor amanot, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Añár sinar maze amanot asé de, duniyait asé kina hoó, yián duniyaittú tui hótom gorí no faribi, fura dile di faribi. Ezun bonda beggúnore bóle oinot bazibar age age Allar zat pake tará ruhgán loi giyé goi, murda jisim ar oinot diye foribo na? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, uggwá fuamma beçittú bóle ekkán gorí dile dile fir cece accíl. Agottú mar kulottú gorí fua bóle oinot nola diyé ar. Ehón mattú dile dile ekkán ekkán cúba aiccé ar. Oinot thalor bútottu bóle fuaye dhak marer, "Ó maiya, mone mone cúba gorí sai, yíattún aró eçé beci cántir zindegi toratori oinot thalot aái zagói." Hotá buzót aiccé né ze? Mattro duwá musolman bóle tui daiyóre rumor mazé giyói. Héçe Isai dormo accíl yá. Ítara zinolla mara háiye, dormohín manúic yá. Hé duniyar héntu hoói di, héntu lamba sura gorí ítara appare héntu keéngorí Islami dec banaiyé. Háito, tóile mor muhtaram buzurg dustó, e hásottor mazé tará beggúnore mari felaiyé, foila cúrur mazé Abdullah ibne Tamor hoódde tir maiccí de fuaibáre domon gorai felaiyé, garai felaiyé de. E fuaiba mor muhtaram buzurg dustó, Hozorote Umar ibnul Hattab rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar mazé Allar foigambor duniyaittú zaigói baade, Siddik Akbor zaigói baade, Hozorot Umore helafot gore de thaimot, hono haze harbare ei koborostan iyanor kura foijje, lara foijje de ere, hou fuaibar kobor zettór mazé kura foijje, ode ode fuare zindilla koboror mazé dil, ode ode héçuilla lot faiye. Ho bosór? Foigambor aibar agottú de asé 70 bosór, foigamboror boc asé 63 bosór, Hozorot Abu Bakkoror helafotor thaim asé 2 bosór, 2.5 bosór foijjonto. Yade Hozorot Umoror helafotor thaimor maze abar kobor kut diya lot far. Engori tir maijjé de yíantu át di át sibi dóijje, áttan lajje moto siri siri lon ela cúru diye, áttan maze uggwá óri asé, buçar maze fuaibare kobor hobottú lot far. Yomor ziba gobor asíl, íba yó Hozorot Umoror dormiyanor maze hot leker, endilla endilla mamela, Hozorot Umore ordar di ordar di fuaibare nizor odi sóde age zen asíl endilla gorí Arkanor maze domon gorí felo. Hotá buzá zaicce né? Te Allah formadde Kuran Corifor maze, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون." Ó imandar manúic ól, yá Allar rastar maze Islam dormor hátore haça hádde manúic ól, Allar dorbaror maze Allar rastar maze imanor hátore mara hádde manúic ól zindigi asé, ítarare mori giyé buli no hoiyó, mori giyé buli no hoiyó. Ítara zinda asé, kintu zinda de hotágan tuáñra hot no hoódde. Zinda hodún no hoódde, illa asé. Mesal buzaiya. Mufassirin ókkole Kuran Corifor tafsiror mesal di buzar. Ode onor for murir maze foran asé, asé né? For murir maze foran nai? Hátor tallar maze foran asé né? Eçá hottú asé né? Eçá hottú cúra dile duk fa naki? Eçá hottú cúra dile duk fa? For murir maze dile kiya? Hom fane bec hoó na. Átor eçá hottú beci fano, eçá hottú fa, eçá hottú bec fano, eçá hottú ekka hom fano, for murir maze arekka hom fano, mukor maze ekka ekka gorom fani bazi fare na fure de. For muri onor tole binna sore baza di 5 minit fare aisai aisai fure ne? Kiya foran nai? Noka fure? Foran asé, thík mogor bec kom. Naki no ze, for murir maze foran asé, koalor maze foran asé, átor fis fiçottú foran asé, bútor fiçottú foran asé, mogor foranor maze bec kom asé. E háiye mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde Allar rastat mara háiye de manúic ól zindigi asé. Ítarare saite mori giyé fán lagiyó, ítara de asé mora no, tuáñra ot no fodde, for murir foranor dhoilla onot fura dile ot no fodde. ولكن لا تشعرون. Tuáñra no buzódde. Ehón onottú zettó musolman fura fujja óiye ói 12,000 beggún. Ehón óiye ki gora cúru diye mor muhtaram buzurg dustó. Hondokottún, górottún baár mikká niyoli fara fara dura cúru diye óin. E faijja manúic ól zeçé zeçé asíl héçe lora lora beggúnore furi felaiyé. Baade sá bole óine zettó maze lora har, óin de asé fanit de hono zani faribo. Toratori but ekkán loiyóre, ói doriyar maze de asé kina hoi giyé goi, óine fura dine faraban, eçé tare gori maicca dufaiyóre, tare doriyar maze dufai mari felaiyé. Baccá táiyo céc. Naki no ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hotá yián hoibálla saidde, ei kolima foijjé de manúic ítara niki asé, Allar zate pake Kuran Corifor maze sairgán hotá, sairbar sóngore ekkán hotá boyan goijjé golam dua. No buzó? والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. E gór kuriyóre, dargua dhalaiyóre, oin dóra diyóre, engori musolman furai dille, hindilla adase Yusuf zono asé duliyóre, edo sitta manúic zinda sida, zinda sói salamot táikki buli buzí faiyó, Allar gozob adde azabe tarare berai diyé. Oine céctú tarare furai diyé naki no de? قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. Hoódde, إذ هم عليها قعود. Góror sairó dhagottún tara usul usul zaga ólor maze boi aró. E manúic ólore oinor dhalat fela dittin tamacá saá duar tarare mari felaiyé. Tui tarare engori fura diya diye, ítara ore sekina hañdai mari felaiyé, fadurire mari felaiyé, fuaibare mari felaiyé, beggúnore ore fura di mari felaiyé kiya? وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Ítara hono hosuri goijjé de no, hono hosuri goijjé de no. Allah wahdahu la sharika lahu, Allah ek zatore uggwá buli hoiyé de hosuri yián goijjil de. Oba ki husuri goijjé de? Islam dormo mainné de yián husuri goijjé de? Musolman mainné de yián husuri goijjé de? وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. E hái amar muhtaram buzurg dustó, duniyar maze musolman morile beci hosto fa fore, endilla hosto fa de manúc asé de. Zodi aijja duniyar maze hosto fai re bade, sóhi fakka musolman no bonor zoriya, abar jahannam maze zodi itarar fore za fore de óile, etar maze beci beizzoti no bone, duniyar maze beizzoti, ahérator maze zodi beizzoti fore de óile, etolla Allar zate pake formar de, Allah modot gore de, héndilla gori sobor gori, namaz fori Allattú modot mago, ahérator maze zai tuáñrattú beizzoti no fore. Allar rahmot duniyar maze camile hal óibo. Hotá buzí faijjó né? Allah Rabbul Alamine musolmanor morot de maiyafuwa beggúnore amolor zibon zabon haçaibolla toufik nosib formo. Gom gorí buzí faijjó né de? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aijja in gorílam. Ibar mamela ki óibo? Háibar loibar zimmadari hodún ham nai ere maze maze? Hoó na. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Hazrate sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ólor dase kina hoó, iman hondilla accíl soya, uggwá maiyafuwa, ene, أوقدت امرأة تنورها ذات يوم وهي في جهد ثقل ورحاها حركت كي يعلموا ما بهم جوع ولا فقر مذل. فامتلأ التنور خبزا يانعا والرحى صبت دقيقا ورمال. Ek góror maze bóle háibolla loibolla tará ma kessú nai. Hotá nai. Hotá buzón né ze? Beça gottú bahár mikká nille hono haze harbare zaibolla. Ítar góror maze oin no zolile, dúa no uçile salottún. Atrafor góror dhakor manúic óile ítarar maze oin kiyá no zole. Ítarar maze bátor sóil nai falla. Ítarar maze be faitte falla buli hoi, incar nozore saibo buli. Nai buli taribo buli. Iyát añára thaile uddán nai fán kuwala ze. No buzó há? Sahabaye keram ól no thaile keén kuwala de, asé fán kuwala de. Háilla sulam maze dargá hodún guzari diyé ze duwaibolla. Kiyá? Duwa dekíle mottor itará rañdibolla ki zaille? Oin zaile tere tará dóttani asé, macállah, izzot ola manúic. Ek goribore hísabe nozore saá dé. Hotá buzón né hozane de? Hé, engori háilla sulam maze házur uggwá hodún guzari diyé. Dolon uggwá bóle háilla, dolon uggwáre hanot tuli engori engori kurkur kurkur fakkar ar cokki gore. Beça entú niyoli lamiyore fakka entú zaibar somot dolonor awaz fúinner ar. Ehón gottú niyoli aiyé de hái de asé góror maze háibolla loibolla kessú nai. Añí gottú niyoli aiyé 10-15 minit, 20 minit no óiyo. Ar bibi engori dolon fakkar ar ki surot de hó zane. Honikka to hono ata de moida hadiya foijje gane hó zane dolot de holla. Abar wafes górot ai saá de dolonottú zor fore fan ata okkol fora cúru diye. Háilla dolonottú fore de. No buzón niki ze? Tarár maze bóle tara tura zin accíl, ene bosta óite, dhul óite, dase kina hoó, endilla oinno oinno tara tura zin beggún furaiba dal loibolla tara narar. Yar bade doloinor fat bóle uoror gua tuliyore sariyore doloin dase bondo giyé goi. Ene, ela zuit gori bosotti ela kurang no bainde. Sulam mar ainto zane bóle, e sulam maze zai saá de bóle ruti tondulor bútore furaite, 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 tondulor bar huludde sulam mukor maze ettolo giyé goi. Sunna ekkán. Allah saile fare né? Allah íba iya asé né? Óde, óde inda cokti ola asé né? Naki iya ekka komzur mikká di di de furai giyé né hono? لا ضد ولا ند ولا حد لمولى ألان كما كان ولم يلق زوالا. Óde, óde, agor dóilla age zin, agor dóilla cokti ola, pawar ola, rizik ola, bekkún accíl mor muhtaram buzurg dustó. Ehón maze óde, óde, agor dóilla asé né naki nai? Agor dóilla asé buli buzón nan, Allah saile gori fare de hotá iyanor yakinat di biccác goron nan, iyanor nam óilde iman, imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Allar aref ókkole formatte, ene, فامتلأ التنور خبزا يانعا والرحى صبت دقيقا ورمال. E sular maze lal lal ruti ókkol fagi fagi roiye, ene, sokkittú dase kina hoó, in zori zori ata ókkol forer. Paigambar sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zai, karguzari dóri, "Ya Rasulullah, añár góror mamala endilla endilla." Te keén goijjó dole? Hoó, sari belai niki, hoó de, ar loibolla tara nana, hoó de, añára tulli bon ói giyé. Uf, kuwalot duk. Aijja zodi dolonor fat íba nol gati buli ore, kiyamot aiyé fán, dolon íbattú ata forat táido. Hotá buzá zaicce né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake dito saile, Allar dóil dóra dóile, mor muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake endilla, dase kina hoó, asbab sára rizik di fare naki no fare? Ó fare né? Tó fare dóile Allar diya ehón góror maze asé din zodi Allar rastar maze kessú dite óile, gorib ói zaiyum mone hono, ya asé din hono diye, tó Allah ar hodún di no fare niki? Faribo naki no faribo? Hoóde bous ziyán edún ore de sikena hái, zonottú hába foredde, zala foredde, toré hone hábar? Toré hába foredde, tor fuare ká hába no farer, toré hába foredde, tor beçire ká hába no faitto. Tolla Allah gá gá tuttú, toré hába fore, toré Allattú hába fore, niki mamela? Beggúnore hába honna? Allah, beggúnore Allah hába de, beggúnore Allah fore de, beggúnore Allah izzot de, beggúnore Allah beizzot gore de. E hotar yakin biccác dilor maze fit foribo, dilor maze fit goriyóre fore de kolima, ibar nam óilde la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Allah taala beggúnore endilla yakin biccác dilor bútore zomaibolla Allah beggúnore toufik nosib formo. Hotá buzát aiccé né? Namati. عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hazrot Usama ibne Zaid radiyallahu taala anhu, huzur sallallahu alaihi wasallamor sahabi, ibaye formadde, Allar nobi jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, mor muhtaram buzurg dosto, قمت على باب الجنة. Añí ekbar jonnotor dorozar maze tíyaiyí. Honnúa jonnotor dorozat tíyaiyí de? Namati. Nobi alaihissalam. Nobi alaihissalam formadde, añí ekbar jonnotor dorozar maze tíyaiyí. Na buzó? Te jonnot hoçé laf faiyé Nobi alaihissalam ere duniyait táite? Allar nobi jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame jonnotor doroza de jahannamor doroza tinbar laf faiyé. Duniyar hayator maze hobar laf faiyé bái? Ekbar laf faiyé de Meraj Corif gilde hoó de no fúno? Hát asmanor uore. Allah loi dol óite gilde. Fúinno né? Allar zate pake hát asman beggúa beraiyóre saá faiyé, jonnot adde jahannamoró beraiyóre saá faiyé, mor muhtaram buzurg dosto. Jonnotor maze aramiyotor zindigi, jahannamor maze dukkór zindigi. Ziyólhánar maze dukkór zindigi, beggúnolla duk né? Ziyólhánar tamma gán ki óttu bezar né? Mugoribe táke de gór hoçé de ziyólhána gira bútore. Í ziyólhána. Mogor tattú bezar nola. Héçe fulic fiyada nai. Íte tattú bezar la né? Ítar Allah hosto no hi. E hayi mor muhtaram buzurg dosto, jahannamor maze, ziyólhánar maze ehón baáttu beraite gile ere goille buli ítar to bezar laibo né? Allar poigamborore Allah sóijjo gori fare de endilla fawar di. Hosto no fan, toklif no fan goriyóre jahannamore berai saá faiyé, jonnotore berai saá faiyé, cókor zaga, mor muhtaram buzurg dosto. Entu berai tarai aái baade ummotore boyan gorer, añí jonnotor dorozat tíyaiyóre jonnot sai, jahannamor dorozar maze tíyaiyóre jahannamore sai. Yá ekbar saá óiye né? Namatuwa. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, ar ekbar sai Allar poigambor jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallame, gúm giyé de hábor maze Allar zate pake jonnot adde jahannam daháiye. Yá hoó de háiye. Tin lombor maze Allar poigambor jonabe Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam duniyaittú wafat ódde thaimor maze bibi félai giyé de nouwa. Howa? Ene bibi beggún bongzum bibi howa accíl beggúne kule? 11wa. 11wattú duwa poigamboror agottú entekal óiye. Hazrot Zainab binte Huzaima adde Hazrot Khodijatul Kubra radiyallahu taala anha. Hé dunuwa Nobi alaihissalamor age entekal óiye, Nobi alaihissalam wafat ódde thaimor maze félai giyé de bibi howa? Nouwa. Ar duwa bañdi félai giyé. Ar duwa ki félai giyé? Bañdi félai giyé. E Allar poigambor jonabe Muhammod sallallahu alaihi wasallamottú kul fuaini de, morot fua tinnúa, maiyafua sairgúa. Morot fua howa? Tinnúa, morot maiyafua sairgúa. Maiyafua sairgúa maze mor muhtaram buzurg dosto, ane Zainab, Umme Kulsum, baade Rukiya, Fatema, howa sairgúa. Morot fua tinnúar maze Abdullah hoile ho, Kasem hoile ho, ar uggúa Taher hoile ho, Toiyób hoile ho, ezon nam diyan diyan. Abdullah, Kasem, Taher, Toiyób, sairgúar nam abar fua duwa. Ar uggúar nam Ibrahim. Ei Ibrahim hoódde fua iba bañdir boitta accíl, iba bibittú óiye de no. 11wa bibir bútore fua óiye de matro Hozrot Khodiza ezzonottú, ar 10wattú fuain suain no óiye. Hotá buijjó né hozan asé? Ar uggúa fua óilde, ei de asé ki nam hoó, bañdi uggúattú uggúa fua óil Ibrahim. Buijjó né? E fua iba fua morot fuain beggún cóle hále mori giyé, maiya fuain biya óiye. Buijjó né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dosto, morot fuain cóle hále beggún mori giyé de re, Ibrahim zedin bañdir boitta fua accíl, zedin mori zar, edin bóle Modina Córif maze belore gañda dóijje. Belore gañda dóre din deikkó né tuáñra hayator maze? No dekó? Toi, e hayator maze belore gañda dóijje, sahabaye kerame hoódde, aijja poigamboror fua moijjé de tolla belore gañda dóijje de. Poigamboror ki moijjé de tolla bóle? Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "إن الشمس لا ينخسف لموت أحد ولا لحياة أحد." Ó mor sáhabaye keram ól, hono maincór háyator dara, hono maincór moutor dara belore gañda no dóre, Allar zate pake belore gañda dóra bade manúic ólore emtihan goríbolla. No buzó? Tó belore gañda dóri de nomaz fore, dinor maze jamator sáte mosjidor maze. Kiyór sáte? Jamator sáte otóba idgar maze zai aró sañdore gañda dórile zar zar nomaz tattú tattú sida sida fora fori no fuli nomaz dui rakat, bade Allar dorbarot dua goron, yá sañ belore gañda dile azan de de. Ibá hontú bái hono hobo dormo naki, ibá ki ummikká toitte hono hobo? Modinattú zibá niki dormo aiccé, mor muhtaram buzurg dosto, ene, fosín dagottú aiccé de dormo ibár maze, belore gañda dórile jamator sáte nomaz fora asé, sañdore gañda dórile sida sida dui rakat dui rakat nomaz fora Allar tumaga asé. Guná maf sóneri. Ó Allah, añárar guná zoriya tui belore sañdore gañda diyé de, añárar guná maf gorí de, belore azur gorí de. Hé, ehón age no zaniba? Ratiya manúic dol óite somosya de tolla, muckil de tolla. Raitor sañdor gañda dórar mamela raitta de, zar zar nuwat tare ziyada ziyada toitte hoiye. Belore gañda dóre din tinot de tolla, mor muhtaram dosto, jam haijja diya dol ói ekkanot gorí hoitte. Tó belore zedde maze gañda diyé, Allar nobi janab Rasul Makbul sallallahu alaihi wasallam, sáhabaye keram beggúnore dawot di, mor muhtaram buzurg dosto, mosjid nobir maze jamator sáte nomaz forer. Jamator sáte ki forer? Tóile mor muhtaram buzurg dosto, beci lamba gorí ere nomaz foijje. Ere nomaz foijje de ere, dase kina, Allar poigambor bole tai, tai, tai. Mummikká dare ki hodún toro fan gore, nomazor niyotot. Abar hotom bade fissá de asé, hor ki dekíyore, ducmon dekíyore tagu fan gore. Senen gore bole. Kiyór maze goredde? Nomazor niyotor maze goredde. Sáhabaye keram hoódde ki accorjo mamela? Allar poigambore nomazor niyot bade bade illa har bade hono din no gore. Mummikká zai ki hodún lor fan gore. Ene, hikká zam mare fan gore, abar fissá fan gore, ibá ki mamela? Salam firanor bade beci lamba gori nomaz foriyore bade, salam firai bade fusar goijje ar, hoódde Allah Rabbul Alamine jannot ar de jahannamore mare mor muúntu aní házir gorí diye. Jannotor nazare motokkol deikké mor muúmikká gilum de, jahannamor obosta deikké mor fissá aiccum de, etolla sáhabaye keramore buzí diye, abar deikké jannot ar de jahannam hoda óiye. Tóile poigambor sallallahu alaihi wasallame nizor sáhabaye keramore formadde, "قمت على باب الجنة." Ó mor sáhabaye keram ól, mui jannotor dorozar maze tíyaiyóre, jannotor agagura beggún de sujud gorí saiyum de, "فإذا عامة من دخلها المساكين." Ere beci bák jannotot giyé de manúic miskin ólore deikké ma, gorib manúic ólore deikké ma. Jannotor maze gorib manúic beci né tuangor manúic beci? Gorib manúic beci. Te tuangor? "وأصحاب الجد محبوسون." Tuangoriya ezzon doroza, itara beggúnor ekkanor maze bole dóra dóri óiye, "غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار." Ei tuangoror taror bútottu jahannamot zaibo de honnúa honnúa Allah hoi no fare? No matuwa? Itarare agottú basi gori loi, itarare jahannamot di félaiye. Forottú jonnotot zaibolla hodún asé de tuangor jawa. Itara isab kitab diba de forottú gori ore jonnotot zaite zaite oi gorib fattú 500 bosór jonnotot azi goijje, alhamdulillah. To tuangor jonnotot zaibo de itara yo jahannamot no zaiba dutta, goribor 500 bosór fise. 500 bosór fise. 500 bosór din ahérator eddur. Ahérator hoddúr? Eddur. Itara binna thaimot zaibo, itara azinna zaibo de. Edduror maze duniyar loi 500 bosór óibo. Kiyá, iyar ek din duniyar 1000 bosór. Hélla fone. No buzó né ki ze? Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, ei jonnotor dorozar maze tíyaiyóre saiyum de, gorib manúic ól, miskin manúic ól, jonnotor maze beci deikké ma. Hé to Allah Rabbul Alamin beggún ador, beggún ekku fuan no. Duniyar maze manúic beggún ekku fuan no, kiyóre gorib banaiye, kiyóre tuangor banaiye. Goribottún dil mon sóro goron sa né, mor muhtaram buzurgor dustó. Añí gorib buli dil mon sóro no goron sa. Allar nobi duniyar maze gorib accíl né tuangor accíl? No mato ha? Accíl né accíl, gorib accíl né accíl, accíl né accíl. Ar Allar dorbar maze dua gore, "اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين." Ó Allah, ehón lacci mui ehóno gorib asóm, muúmikká zeto bosór háyat more gorib banaiyóre rakís, moot foijjé mootor ottór maze iman dase goribor ottór maze moot goris, ailla kiyamotor maçor maze goribor hátor maze more tulis. Ó duniyar gorib manúic ól, duniyar maze foicá gorí duk faidde manúic ól, dil monore sóro goron no sa. Allar nobi duniyar maze zibáre no banaito, asman adde zobin no banaito, menne mane hoilam de, híba adde zettót maze gori boiye, añí paigamboror milad sóidi bole kúci ói, Allar hukum tuáñgorottún aró fec gorí ada goron sa. Sa né ki no sa? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoto bái gorí ibá adde amol no bana. Allar rastar maze mehénnot no gore, buzó né ki no gore, bái muhtaram dustó? Tóile añí gorib, gorib hísabe Allar dinor ham, dawotor ham gorí no faijjum, dórmor ham gorí no faijjum, háribo na? Háribo? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, وأصحاب الجد محبوسون غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار. Abar, وقمت على باب النار. Jahannamor dorozar maze zaiyóre tíyayóre, jahannam maze keén keén goijjé de híinore hub beci muayana gorí saiyum de. فكان عامة من دخلها النساء. Jahannam maze morot fuaindottún aró maiyafuain ól bec giyé de deikkó ma. Jahannam maze morot fuain beci né maiyafuain beci? Maiyafuain beci. Jahannam maze maiyafuain beci kiyá? Maiyafuainde sual gorer, "Ya Rosulallah, añára maiyafuainde ki gorí de, ki hosuri gorí de, añára jahannam maze bec de?" Poigambore juab de, قال تكثرن اللعن وتكفرن العشير. Ó maiyafuaindor jomát ól, tuáñrar bútore oinno hássa asé de asé, duiyán ham beci hóraf ham asé. Ki? Ek lomboror maze galagali, laanot malamot bec bec goró. Dui lomboror maze mor muhtaram buzurg dustó, nizor cúamir naformani adde biyadobi goró. E duiyán hosurir duara maiyafuain bec bák jahannamot zaibo de bóle. Ekkán cúamir naformani, ar ekkán zara furinor bari adde, molla fir adde, zara hodar hára tara keén keén hoó de. No buzón niki ze hotá? Laanot ók, hodar hoór ók, hodar laanot ók, héen teén hodún no hoó de. E laanot goré de híyan adde, ar ekkán ki goré de ze, cúamir naformani goré de. E duiyán hamor duara maiyafuain ól bec jahannamor maze giya. Héen dekí bóle Poigambor sallallahu alaihi wasallam Allah dahái diri. Iín bondar hedayot Allah duniyait táite, poigamborore hoi dibolla Allah de asé Robbul Alamine ki gorí diyé de bái, zu gorí diyé de. Hotá buzót aiccé né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hétolla maiyafuaindottú ze duiyán biyaramor duara jahannamot za buli hoór, ei biyaram duniyattún fissá foribo náki no foribo? Cúamir age naformani goijjíle hon formanbordari gora foribo. Ane, laanot malamot zodi age bec goijjílam de óile, ya zubanore sóni raká foribo, zubanottú laanotor lofzo ibá no niyala foribo. Buijjó náki no buzó ze? Allar zate pake añárar fordanocin maa boinaindore nizor zubanore sónibolla, nizor cúami Allah zar kuwala zindilla milaiye híndilla híbare, ene kodor goríbolla, izzot somman goríbolla, hédmot hátil goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Hotá buzón no óiye náki ze? Hoó na. Cúami hoó de ibá, maiyafuaindolla keén boro, keén boro, keén boro buli hoilé, Allar poigambore formaidde, لو كنت آمر أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Allar poigambor jonabe Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam formaidde, Allare bade honikkare sójda goron nan jaiz nai, asé né? Kuwal ibá Allalla bade ar honikkare sójda gore né? Zodi faitto buli aró, Allare bade ar honikkare sójda gori zodi faitto, añí maiyafuain ólore hoitam, ó maiyafuain ól ya, tuáñra zar zar beçare zete sójda goró goi, hén order ditam, Allare bade ar honikkare sójda goribar gunjaic táito buli. No buzó? Gunjaic nai de, hétolla beçare sójda goitto no hoitte. Táito buli beçaindore sójda gora hoitto de, hé durot dokkar izzot gora foré de. Sójda tuáñrar izzot ar asé né? Izzotor ekbare last dorja zaiyóre goitte goitte sójda goron ya tuáñrar ki ói no fare? Izzot ói no fare. Hotá buijjó né? Hétolla Allalla buli yián cúru gorí di. Allar ek lombor izzot óile Allare ki goron? Sójda goron, kuwal meçit bazaiyóre Allah taalar dorbaror maze. Sójda goron. Beci boro ebadot. Náki no ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, híndilla nekkar nekkar maiyafuain, ane, Hozrot Bibi Fatema Zuhra rodiyallahu taala anha, Poigambor sallallahu alaihi wasallamor sairgúa zerfar bútore beggúnor cóñço, ziba Hozrot Ali sábor bibi, no buzó náki ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhare Hozrote Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ttu cádi goitto mone accíl, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ttu cádi goitto mone accíl, mogor Poigambor ttu dito mone no hoó. Ene, cécot Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu ye zettót maze hítba diye, kobul goijjé mor muhtaram buzurg dustó. E Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur bibi, Hozrote Fatema, ek dhákottu Ali sábor bibi, ar ek dhákottu Poigamboror zi, Poigambore formatte, Duniyaittú zedún maiyafuain jonnotot zaibou de asé, somosto jonnoti maiyafuain beggúnor uttú sordar óibo de añár hoillar bourus der fua Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. E Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, mor muhtaram buzurg dustó, zibon zabon haçaibar somot Hozrote Fatemattún fuain óilde Hasan Husain rodiyallahu taala anhuma. Hotá buzón né hozar asé? Ratiya bóle neçile, mor muhtaram buzurg dustó, denati dagottún nizor dase kiná hoó, cúamir hédmot gorér ek háte, ar ek háte bóle tosbí sóra loiyóre, tosbí zofer, zubanottú tosbí zofer, tenge dase kiná hoó, foitantu dhulon tákiyóre tenge fua dhular. Kengóri buijjó ze? Foitantu dhulon tákiyóre tenge fua dhular, denati cúamir hédmot gorér, baáte Allar zikir gorér, bóle zubanottú zikir gorér, baáte tosbí sórar gula taner. Ó musolmanor maiyafua, ek háte zodi Allar zikiror maze taid goródde óile, ar ek háte cúamir hédmot goródde óile, tenge zodi fua dhulaiyóre héngori duniyaittú zibon zabon haçaiyé de óile, aijja añí atte one dase kiná hoó, nizor cúamir hottúr hédmot goríbar mon lage sazai. Cúamir hédmot né? Abe hoó na. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, endilla goríyore cúamir hédmot goríbolla Hozrote Salmane Farisi rodiyallahu taala anhur rewayot. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze bóle Hozrot Salmane Farisi formadde, Allar nobir zi Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, edinna bóle hañdi hañdi, duri duri poigamboror dorbarot zar. Hone rewayot gorer? Salmane Farisi rodiyallahu taala anhu. Poigambor sallallahu alaihi wasallame deikké de Fatema, ki mamela, tottú kiyóre dase kiná hoó ferecani? Engori kiyóre ocanti, duri duri hañdi hañdi kiyóre more dhaiyór? Hotá buzón né ze? Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha formadde, ó bazi, Abu Fada koilla maiyafua, goto hailla ratiya onor zamai Ali loi edde muliyore boiyore, muhabbotor hotábattá no hoóne, miya bibi afosor maze boi boi. Hoó na bái? Héngori añára gofagofi gorí de re. Mui fada kuali maiyafua dekká mor zubanottú betáilla hotá ekkán niyoli giyói. Ziyán tuáñr zamai Alittú dilor maze no haçe, dilor maze guccá óiye de ekkán hotá. Zubanottú bair óiye ar Hozrot Ali sáb mor loi en guccá óiye, en guccá óiye, morikká fithi félaiye, ibar dase mafzu sai sai sare dhagottú ador dóri, fot dóri saliyo, ar morikká muú no de, morikká fithi dá. Hotá buijjó né, hotá zano ze? Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha bordac gorí no farer. Hozrot Ali sábe fithi diyé de, Hozrote Fatema dile bordac no óiye. Gúrte gúrte hoda sare dhagottú duiyór 70 bar zasi gúriyore bade, hoba? فطفت حوله 72 مرة. Hozrot Ali sare dhagottú duiyór 70 bar gúriyore bade, ken cúttu hono hobo? Yar bade Hozrot Ali mazir uttú ze mukor maze muk gali hañsani aiyé. Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhare maf gorí diyé. No buzó? Hozrot Ali sáb razi. E Hozrot Fatemattú sinta goijjé de, mone mone dor goijjé de. E Ali guccá óiye thaimor maze, ar cómot Allar uore Allah guccá óiye falla, hailla kiyamotor maçor maze kul mohlukore házir goríbo de thaimot, Allar poigamborottú mui ziyót dóra hono beizzoti ówa foribo né? Tor zi Fatema iye dase, zamair dase, Alir biyadobi goijjíl de buli hoi aró, hailla kiyamotor maçor maze mor babottú hono muhala gora fore né, hozana buli hoi. Poigamboror dorbaror maze nobir ata suwaric gorí touba goríbolla, Allar dorbarottú guná maf saibolla, poigambor ata suwaric goríbolla, poigamboror dorbarot zar. Hotá buzí faijjó né ze? Allar poigambor jonabe Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó zi Fatema, ya Fatimatu, wa ya bid'ata jasadin minni, ó mor hoillar boru zi Fatema, ama alimta inna ridallahi ta'ala fi ridaz zawj." Ó zi Fatema, tui hotá no zanos niki? Allah Rabbul Alaminor rezamondi maiyafuaindólla cúamir rezamondir bútore de hotá yián tui hoi no faros niki? Law mutta qabla an tardiya Aliyan ma sallaytu alayki. Ó zi Fatema, yá dhoóñr ham goillí, dhoóñr ham goillí. Ó se Hozrot Ali naraz óilde thaim yiánor maze tui zi Fatema duniyaittú mori zaiti buli, ar zamair naformani gorí moijjós ká buli hoiyóre, tui zi Fatemare mui poigambore jonaza no fori ene garai félaitum. Ó zi Fatema, yá Allar rezamondi, nizor cúamir rezamondir bútore, Allah taala narazogi, cúamir narazogir bútore de hotá yián tui zani lois. Ó musolmanor fordanocin maiyafua, etolla nizor nizor cúami Allah zar kuwala ziba baitte, zar kuwala ziba boinne, a naki no ze, baf maiye de asé honó uggwá nizor zar fore hóraf zamai dibolla saibo né? Zeddúr fare foicá di fare, hadiya di fare, thiañ di fare, gom sai uggúa nizor ziyóre zamai dibolla cesta gore naki no gore? Hoó na bái, etolla mor baf maiye, mor bái bondú egana gucthí óle, mehénnot gorí, hoctho gorí, mor kualot zibá leká asé, more zu gorí zibá diyé, ibá mor munib, ibár dase mottú zeddúr farom raite din ibár ceba hédmot gorí za foribó. Héndilla maiyafuain ókkolottu buzá foribó naki no foribó ze? Allah Rabbul Alamine añárar fordanocin maiyafuain ókkole héngori buzibálla, manibálla, cuamir hédmot goríbálla beggúnore toufik nosib formá. Hotá buzát aiccé né ze? Mogor mor muhtaram buzurg dustó, baáz manúic ókkol, baáz maiyafuain ókkolotte maiyafuar baf ma ókkol beci doiyus ókkol asé. Doiyus hoó de, nizor maa boinain ókkol, nizor bibiyain ókkol, guná ham goredde, háram hamor din hoi faribá de lagai di tákon. Ínolla Allar nobiye jonnotore háram gorí di. Hozorot Tanobi rahmatullahi alaihi ekkán gótona legedde. Manúic uggúattú bóle zerfua uggúa asé. Zerfua ibáre tattú códori goittó mone hoiyé. Ki goittó mone hoiyé ze? Zamai uggúa faiyé. Hítare hoódde bóle, hoódde bóle, añár zerfua toré biya dim né? Edún edún cúna dile, mogor ekkán corotor mazé ki? Januari 1 tarík óite zaibo, Januari, Februari, March, Epril, Me, Jun 30 tarík añár górot aijja gorí. 6 mac táibo de tor górot. Ar 6 mac ibá tor hédmot gorá foribó. 6 mac olla bosóre, fottí bosóre 6 mac, 6 mac tui zibon hárabi, hé hísabe biya goillé farot. Buijjó né hotá? Te zerfua uggúa cúndor cúndor hísabe, e 6 mac olla ite hotá añár gólai undi uggúa musolmane hoó loi faribo. Namatuwa. Eçé hole kuwaic loi fari diri. Mogor e córiyote hoó loito hoiyé. Ezazot. Hábai failla de luwai failla loito hoiyé de no abar. Sai mon zokka loi loi ne mote mote. Iye ó betal iye loi fari inor guná asé. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت له امرأتان فلم يعدل بينهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. Zehón uggúa morot tattú duwá bou táibo, duwá bibir dormiyanor mazé sóiyi hísab gorí fuan gorí no solaibo, ailla kiyamotor maçor mazé te ekkán uor mikká tuli funor mangula uggúare sesá sesai jahannamor mazé dibolla beizzoti sáta goríbo. Hotá buijjó né no zano ze? Toi kiyór hotá solodde ze? Há? Ó, duwá zi uggúa asé hoilam duwá. Ate ei goiye na cúndor gorí fúnodde. Macállah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, 6 mac, e 6 mac górot ar hédmot gorí diya, 6 mac laf gorí di. Zerfua uggúa zamai hoó. Zerfua razi. Zerfua yó boddi. Zerfuar bafó ki? Óna ki no ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, héçe zamai uggúa bóle bazarottú cál ekkán kini ainné. Ki kini ainné de? Cál, cál berá de cítkalla wa, uruni. Morotfuain de berá de cál hodún nai né? Híin ekkán kini ainné, eçé goti goi de asé, ki haze horme de asé, ki na hó maiyafuaye de asé, beçar cál yián, ó boro de osma logi. Loi zaiyóre héntu bede aijja eçé, hoilam de hom na asé, me macor 30 tarike gile motor beça ubar zago no faren na, cál só giyé ubar eçé. Ki só giyé? Cál só giyé. Ela cál yián eçé bade aijja. Héntu beçaye fazor nuwaz foijje, somot beçaye nuwaz foijje ki? Uite dekí. Ze kini ainné te. Dhake dhake za bóle, dóri dóri sa. Hoó de, "Yá mori anar dhol kiyóre? Yá mori anar dhol kiyóre?" Hoó, "Bazaror mazé ki ek dui lak hor ki ek zone aní, mui ek zone loi, te ek zone loi diri." Tate to dile no mane bóle. Hoó de, "Bái, onor yián hodún foijjé hoó de na cál." Dóri dise beci cúndor. Hoó de, "Bái, añár bibi ainné de." Te tuáñr bibi hoçiyar? Hoó de falanar zerfua, hon farar, fala farar. Ite hoó de añár bibiর nam de nam, añár bibi de fara. Te abbar hoó de bóle, ek namor maiyafua ki duwá nai né? Ek namor beça ki duwá nai né? Tar óuror nam endilla, mor óuror nam endilla. Te tuáñr óuror gór honnot? Hoó de mosjidor fusín dhákottú endilla endilla. Añár gán diyan. Hoó de bóle, añáre tuáñr óuror gór ekkán ekka dahái faribá né? Hoó farim, no faittam. Hoó de aiyó sai, te añáre ekka dahó sai. Toóu dile buzí no fattó. Ite zaiyóre zettót mazé mor muhtaram buzurgor dustó, hóor dahái de tuáñra niyóille, niyóille moto saáte hóor hargúa, targúa. Diyá cúru dure dite ar lamba hotá nai. Hóor re dure diyá cúru. Ite hoóde ki añár hóor hóka baijjá, hoóde tuiyó baijjá, ate ati. Añí gaga baijjá re, no, tuiyó baijjá. گیرد دست دزد، در پریشان حال و درماندگی. Tui hoóde kiyá? Hoóde maa bela yián añí kini de fari de, somosya añár beçi, ar somot tor beçi. Ite uggúa loi duizonore duizone zibon háratte mor bútore hoitta dóilla doiyus. Ar na itare de baijja duniyattú hótom gorí felon sa. Naki no sa? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hé maiyafua íbaye cuamir dase hédmot goríbo né hoó sai? Hé, ibare gile ikká kiyal zaibo, híbare gile ikká kiyal zaibo, zaibo naki no zaibo? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, maiyafua fottór maze bale gorí bar kúli niyolibo, alga bela dile hotá hoi faribo, ibare biya diba de hámaha beçar átor maze kusail goríbo, ibattún yar age hotá hoilde dukka kuail laibo, ibare ubaddul kuail no laibo, ibar átor maze hoso moso, hoso moso gorí gorí, sodor bodor gorí giresti baibo. Hétolla maiyafuain beça sidinna óde ettor óiye baade, alga beçar loi mati no faron gorí gór gole fela foribo. Hotá buzót aiccé né? Allah Rabbul Alamine añárar fordanocin ókkolore fordar bútore salaibolla, solibolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hañsa hañsa fakkaile hoitá iron laddu. 10 baijje. Ar no, etún goille gom no buza, ainor hálaf. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, ar kana gorí hoiye na, onora zettór maze cók goror. Hádis córif uggúa hoissilam duwa cúruttu. Duwa aró duwa táki giyé foijja hádis. Ine aijja duwa no hoine hoijjum. Baiththá gorí uggúa hoi. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Allar poigambor Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, an korib mor ummotor ene ekkán zomana aiyóre foóñser ai. Abe hotá gom gorí buijjó. An korib mor ummotor ene ekkán zomana aiyóre foóñser ai. Keén zomana? أن تداعى عليكم, ze zomanar maze tuáñra mor ummotor dase bála manúic ól, musolman ólor mukabelar maze, musolman duniyaittú hótom gorí félaibolla, ó musolman óle ezzonore ezzone dhakai dhakai tara tara ekkán dol óibo de, hé ene ekkán zomana sámnettú aiyóre foóñser ai. Hotá buzót aiyér né? يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Zeilla hána hoinna manúic óle, hánar decir mikká manúic ólore dhaka. Aijja itarar maze ki nam ze? Murubbi sáb? Bunali murubbi sábor maze mela bidde óile, aiyó bái, melat zai, melat zai, zone dhaka dhaka no, no? Endilla melat zaiyóre mela háibolla, ene, ezzonore ar ezzone dhakaibolla aniyóre, melar salon bát háiyóre, deci den sáf gorí ut gorí fela. No buzó? E háiyo duniyaittú musolman ólore, ad asé hótom gorí, decir hána furai ibán sáf gorí furai félaibolla. Abosor maze ítara dhakai dhakai ekkán dol óibo de, hé ene ekkán zomana aiyóre foóñser ai. Hotá buzót aiccé né? Te keén óibo de mamela? Añáráre fúrai faribó niki? Ezzon uddí bole hottú, فقال رجل: يا رسول الله، ومن قلة نحن يومئذ؟ Hé tarattún aró songga gonar etebare añára hom óinde tolla né, añáráre tara fúrai félaibo de, decir bát salon fúrai fán. No buzó? Poigambare formadde, قال: بل أنتم يومئذ كثير. Na, tuáñra beci óiba, beci óiba, tuáñra ítarattún aró beci óiba. To beci óile añáráre keéngori faribó, añáráre keéngori fúraibo? Sual uggwá no goré? Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Kintu óde tuáñra beci óiba de hotá hañsá, dhoilla halor sátar dóilla de fenar dóilla. Dhoilla halor fenar dóilla cíyar asé né? Dhoilla halor sátar bade dóilla ke cíyar asé né? Dhoraile ikká iyóre zuaraile ikká zar, inottú mikká muruna cíyar nái. Ehón tuáñra cúngo kúb beci óiba, tuáñrattú murubbir hotá no táibo, tuáñrattú murubbi no táibo, tuáñrattú ustad no táibo, zar mone zeén hoó soliba, zuaraile ikká zaiba, baraile ikká zaiba, zar mone icca te soliba, murubbir hotá dóri no soliba de, tolla tuáñrare furaiba laibo de. Hotá buzót aiccé né de? Añárar decór cúru masjid bái de córiyotor bútore táire añára zendilla hoó, héilla mara foribó náki no foribó? Hoó na bái, ói cúru no hoó na, ar uggwá murubbi hoó, córa córiyotor ulama dóilla ekkán hotá zodi añára hoó de óile, beggúnottú ek awaze mana foribó náki no foribó? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Aró formadde mor muhtaram buzurg dustó, "ولينزعن الله تعالى من قلوب أعدائكم المهابة منكم." Ó mor sáhabaye keram ókkol, tuáñrar dilor bútottún tuáñrare dekíle gair ókkolottún ekkán dhor laito dé, imani takotor duara dhor laito náki no laito? Hé dhorgán, e gair ókkolor dilottú musolman ókkolore dekíle dhor laito dé, dhor yián tarár dilottú añí niyalai felaiyum, musolman dekíle taráttu dhor no laibo. Hotá buzí faijjó né ze? "وليقذفن في قلوبكم الوهن." Tuáñra musolmanor dilor bútore añí Allah, Allar zate pake bóle wahan dhali dibo, hámaha dhali dibo. فقال رجل يا رسول الله ما الوهن؟ Sáhabaye keramor bútottu ekzone fusár gorer, "Ya Rasulullah, wahan hoó de yián ki? Wahan hoó de yián? Keén wahan dhali dibo de?" فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا وكراهية الموت. Hoó de duniyar muhabbot, moutor dei no fara, mora dei no fara de duniyar muhabbot, e duiyán biyaramor duara dóngco óibo. Moron nane zai no faribo. Moron yar fisé táibo, duniyar sombotti hamaibar muntu táibo. E yar duara mor muhtaram dustó duk gorí ar ummot ókkol. Hotá buzí faijjó né ze? E hotá Allah, Allar poigambore bout bosór age hoi giyé de hotá mozin. Ar asé ki na, basite foijjonto basibolla, goitte hoidin gorí gorí ore iman amol banaibolla. Allar zate pake beggúnore toufik nosib formok. E hotá buzón na, e zanorattún? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ar asé Hazrate sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolor, ar asé ki na, gura, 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 gura hodún fuain foijjonto. Ene, Allar nobir sáhabaye keramor bútore mor muhtaram buzurg dustó, gura fuain dóri Allar rastat nibolla kobul goitto 15 bosór furaile. Haba sar? Hazrot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu, 14 bosóror maze zaito sar nobir farati kobul no gorir, 15 bosór óibar kobul goijje, ba sáhabaye keramor fuain ókkole silor uore tiyaiyore, dhoóñr maincór fuain na kuwalai, Allar rastat niyoribolla buliyore, héngori dhoóñr kuwalai kuwalai niyóre. Hotá buzí faijjó né, hotá na ze? Hazrot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu, huzur sallallahu alaihi wasallamor jalil kodor sáhabi. Ki nam? Abdur Rahman ibne, ibá asé ki na, musolman ókkol Modina Corifot zaiyóre Allar poigambor 2 bosór haçar de thaimor maze, ai Bodor buli hoiyóre ekkán zagar maze, Makka wala loiyóre Modina Corifor musolman loiyóre ekkán mukabela óilde, ekkán ham asé. Na buzó? E zaga yiánor maze mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi musolmanore hátar bandi tiyagara diyé de, zaga zaga tiyagara diyé de, musolman ókkolore. Ede Hazrote Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu anhu nam de asé, estala ibá no hoiddé. Hotá buzón na hozane? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tiyagara di bade, Hazrot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu formadde, ode mor den át idda gottú uggwá gura fua, baঁ át idda gottú uggwá gura fua, mone mone sinta lagedde hondilla, hono uggwá musolman aiyóre more hamla gorile, mui zodi ga ga bole tagote borai no faille, more surari bolla mor dagottú ar uggwá boli nai, dunuwa gura fua, mui ebbe hara goille. Mone mone hoódde, uníkkare no hoór. Hé mone mone sinta gorédde, dónor mone mor muhtaram buzurgor dustó. No buzón niki ze hotá? Ya Murtaza, ítara hoódde ki cúru goijjó? Háile be fúnibo niya? Há? Accá. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, hotún baade bóle, ek dhákor goi guta mariyóre hoódde, "Asá, asá, Abu Jahalore sinó né? Abu Jahalore sinó né?" Hazrot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu anhu formadde, "Uçá gura fua, tui Abu Jahal hoódde ítare kettí siniyóre de no siniyóre, tottú kettí lage?" Hoódde, "Bazi, mui fúinnom de, Abu Jahal hoódde íte duniyar beci dhoóñr biyadob. Allar poigamborre biyadob hotá hoó bóle, galali goré bóle, beci seta bóle, duk de bóle. Aijja duniyaittú noóile mui furai zaim boi, noóile Abu Jahillore furaiyóre baade zaim de." Hazrot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu anhu formadde, "Fua córe de asá, himmot kúb bari, kiyal beci boro." Ene? Enten hoiyóre baade, hotám baade oñçá gori bóle hoódde, abar fusár gorédde, "Ó sasa, Abu Jahalore sinó né?" Uitar dóil. Óde tui ocári gura fua, Abu Jahal hoódde ítare keéngottí hoó sai? Íte hoódde poigambor sallallahu alaihi wasallamore beci duk de buli fúinnom de tolla. Aijja mui aiccúm de, noóile Abu Jahalore hótom gorí felaiyum, noóile duniyaittú mui fúrai zaiyum de. Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu formadde, mottú ekkán dilor bútore duní dhákottú gura fua ókkol zuri asé, ocánti accíl, ocánti yián giyé goi, fua cúne de asé, dhoóñr maze tuáñra himmot beci. Héen hoiyóre añára aiccí nizor nizor zagar maze. Óragottú Abu Jahal neháin goráiyore tarár manúic ókkolore zaga ókkol dahái de, tíyai bolla, wa gúrale dúri dúri. Hozorot Abdur Rahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu formadde, mor muhtaram buzurgor dustó, hotá buzót aiyér né ze? Ó fuain ya, eçé gor fua, eçé gor fua. Ó gúrale uggúa durotte manúic de honnúa hoó de. Tuáñra zibá fusár goijjíla, Abu Jahal honnúa hoó de buli hoói, íbaré di Abu Jahal hoó de. Héen hoibar fuañre fuañre, hoóille cíyarat dóin gorí uri fare né hoó zane. E fua dunúa duní dhákottú fút gorí uri zafan gorí zai. Duní zone ekkúa hámlar maze Abu Jahalore gúrarottú kúb mariyóre meçir maze dórot gorí félai diya. Iín gura fuaindor hotá hoiddé ziya. Tóile Hozorote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolor gura gura fuaindottu hondilla imani jozba accíl náki no accíl? Tóile mor muhtaram dustó, héndilla maramari, haçahaçi, dórtir maramari, dol kubakubi de denottor maze namazor toi dóile, آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوسے ہوئے قوم حجاز۔ Hénottor maze namazor thaim aiccé dóile mor muhtaram buzurg dustó, ettór maze tará beggún namaz foitto no zaito, hodún ducmonor mukabelar maze táito, ar hodúne saf bondi gorí namaz forito. Hotá buijjó né ze? Hénottor maze foijjonto namazore torok no goré dóile, namaz fora Allar modot faibo né? Foila cúrur maze hoilam de, Allar modot loito mone hoó dóile, mor muhtaram buzurgor dustó, ei namazor sáñte ar de soboror sáñte Allar modot mago. Tar namaz laibo né? No laibo. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, namaz iín hottór boro doulot de, hottór boro doulot de, yián hoiyóre fura dim diya. Ze? Thaim beci no hono. Allahu Rabbul Alamine mor muhtaram buzurgor dustó, Hozrote Jibril aláihis salatu wassalam hodún uggwá firista no fúno, zibá niki Sayyidul Malaika, firista ókkolor sordar, firista ókkolor bútore beggúnor boro uwá. No buzó ze? Íbare zettór maze bóle Allah beci cúndoijja sokol surot loire banaiyé. Íbattú íbare faile cúndor lage. Abar ekkán nuwa hoór gaa diri, zodi din cúkkurbar tukkubare. Hé mikká te mikká tulki mari mari no só. Hé uzu tuzu gorí di istiri hokto fakka enten gorí zar dhokte ekkán asé ane. Hé Hozrote Jibril Amin aláihis salatu wassalame híbar dhok híba sai, íbare íbattú beci cúndor lagar. Hozrote Jibril Aminore Allar zate pake banai bade ek rewayetor maze 100 tán fak di banaiyé, arek rewayetor maze 600 fak di banaiyé. وجعل له 600 جناح، وفي رواية وجعل له 100 جناح. 600 hoile hoó, 100 hoile hoó, 600 fak diyóre beci ahsane surotor maze, beci cúndoijja bala sokol surot loire zettór maze toiyar goijjé, Jibrilottú nizor nize beci cúndor laiggé, mor muhtaram buzurgor dustó. فقام جبرائيل عليه الصلاة والسلام وصلى ركعتين شكرا لله تعالى. Hozrote Jibril Amin tíyaiyóre bóle Allah Rabbul Alaminor dorbaror maze cúkuriya ada goríbar torore dui rakát nomaz foijjé. Abar ho rakát? Ho rakát? فقام في كل ركعة 20,000 سنة. Fottí ek rakátor maze 20,000 bosór tíyaiyóre Allar sóna sifot ókkol boyan goijjé. Ho házar bosór? 20,000 bosór tíyai rukut giyé, sóida gorí baade uiththé, abbar 20,000 bosór tíyaiyóre ar rakát foijjé. Tóile niyotor maze tíyar maze ho bosór accíl? Ruku sóidar gun thaim baade. فقام في كل ركعة 20,000 سنة. Beci zettór maze engori Allar ebadot gorílo. فقال الله تعالى يا جبرائيل عبدتني حق عبادتي. Ó Jibril, tui mui Allare zeéngori ebadot gora fore, héngori ene ebadot goillí. Hé? ولا يعبدني مثل عبادتك. Tui Jibraile goijjós de héilla gorí ebadot, kiyamot foijjonto honikiyé no goríbo, honikiyé no goríbo. Hotá buzát aiccé né no zane? إلا في آخر، إلا نبي، إلا يجيء في آخر الزمان نبي قريب حبيب يقال له محمد عليه الصلاة والسلام. Kintu Jibril Amin, ahéri zomanar maze uggwá nobi aibo, ziba de asé beci meherbani goróinna nobi óibo, ziba beci de asé kena sahawat goróinna nobi óibo, ze nobi niki añí Allar bondú óibo, dustó óibo, Habibullah bonibo. Hotá buijjó né? وله أمة مذنبة ضعيفة. E añár Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ottún komzur komzur hodún gunagar gunagar ummot ól táibo. يصلون de asé ركعتين في وقت يسيرة مع سهو كثيرة ونقصان كبيرة. Ó Jibril Amin, mor Habib Muhammador hodún komzur gunagar ummot óle baiththá somot dui rakát nomaz foribo, tarár dil mon de asé thík no táibo, tarár demak akol huc de asé kena bála no táibo de tolla. Ei dui rakát nomazor maze su suda diya foribo, su óibo, golti solti óibo, sodor bodor gorí dui rakát nomaz foribo de nomaz ín. Tui Jibril Amine 40,000 bosór tiyai dé, hé nomazottún aró Allah nodi beci adoijjo óibo, alhamdulillah. Hozorot Jibril Amin guná fora saf firista, Sayyidul Malaika. Íbar 40,000 bosór tiyai Allar sona zibot biyan goijjé de nomaz. Hínottún aró ahéri zomanar nobi Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam ar ummot ól añí de onor dui rakát nomaz, añí gunagar bondar dui rakát nomaz foribar somot sodor bodor kerat loi, cúndor goríyore kerat fori zane de hozon asé? No buzón niki? Golosot goríyore, su goríyore, héen gorí dui rakát nomaz foribo de nomaz ín. Tui zodi Jibril Amin 40,000 bosór ola nomazottún aró mui Allar nozdikor maze beci adoijja de dami óiya. Nomazor ekka ekka dam ni beci dam? Abar hoó na, ekka ekka dam ni beci dam? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tar maze Hozorot Jibril Amin alaihissalatu wassalam formadde, "Ó Allah, ahéri zomanar nobi Muhammad Arobir ummot ólor dui házar yián dam óiye de óile, ítara nomaz forile hé nomazor bodolat tái tarare ki dibi de ekka hoó zai." فقال جبريل عليه الصلاة والسلام: ما أعطيتهم في مقابلة عبادتهم؟ فقال الرب تبارك وتعالى: أعطيتهم جنة المأوى. Ó Jibrail, mor Habib Muhammador ummot óle nomaz foribo de nomazot táiyore, e dui rakát nomaz tui Jibrail 40,000 bosórottún foijjé de, eilla nomazor dami nomaz inor bodola tarare Jannatul Mawa dim. Ki dibo bole? فاستأذن من الله تعالى أن يرى الجنة المأوى. Jibril Amine Jannatul Maware saibálla Allattú ezazot magir. Ó Allah, tor Habibor ummot ólore dui rakát nomazot táiyore Jannatul Mawa dibi hoó de. E jannot more ekka saibálla Rabbul Alamin ekkena gorí ezazot des na berai zaito. Hozorot Jibril alaihissalatu wassalamore banaibar somot de 100 óile 100, 600 óile 600 fak dil gorí hoór. E fakkún faik uribar somot de fakore ebbar mele adde ebbar bañde en no gore. Hozorot Jibril Amine fakkún bole ebbar mele adde ebbar bañde, cúdu ebbaror maze 3000 bosór rasta hára zabe. Ho házar bosór? Ene zaile ho házar bosór laibo? 3000 bosór laibo de, hé dur rasta, fakkúnore ebbar mela adde bañdar maze hári félai faribo. Ek rasta de. Héndilla gorí ore bole 300 bosór uribo. Héndilla tezor sáte ho cót bosór uribo bái? 300 bosór uri baade Jibril alaihissalam hóran óibo. Hóran ói baade فنزل في ظل شجرة وسجد لله تعالى وقال في سجوده: يا ربي، هل بلغت من عشرها، هل بلغت من جنة المأوى إلى نصفها أو ثلثها أو ربعها؟ Ó Allah, bout din foijjonto jonnotore beraibálla buli urilum Allah, ahér hóran óilum. Ek gatara lamiyóre bole Allar dorbarot sóidat turibo. Sóidar maze Allare hoibo de, Allah, bout din foijjonto uri baade hóran óiyum. E Jannatul Mawar kul kinara no dehómor. Hoddúr aiccúm ne hoddúr aiccúm mui de thíkana no fomor. E jonnotor ki oddek aiccúm, naki sair bágor bák aiccúm, naki tin bágor bák aiccúm, ekka hoó na. Hotá buzót aiccé né? Etán maze Allah Rabbul Alamin bole formaibo de, ó Jibrail, لو أعطيت مثل ما أعطيت, tore yá zedún fak diya giyé, aró edún diya gile, yá 600 diye, aró 600 diya gile, otóba yá 100 diye, aró 100 diya gile, وطرت مثل ما طرت, yá uijjot de hé 100 bosór aró urile, ما بلغت إلى عشر من أعشار جنة المأوى. Jannatul Mawar 10 bák gorí ek bák uddá tui uri furai no faribi, furai no faribi. Subhanallah. Allah Rabbul Alamine ahéri zomanar nobi Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallamor ummot ólore, komzur komzur ummot ólore ocántir halotor maze namaz foribo de, e namazor táire Allar zate pake ze jannot dibo. Hozrot Jibril Amin engori tebe sáñt uri, 10 bágor ek bák uddá uri borai no faribo hoódde, héttor tore jannot Allar zate pake ahéri zomanar nobir ummot ólore dibo de, hé jannot tin beggúnottú loibolla monsa asé né? Monsa asé, kela háito mon asé, foicá dito mon asé né? Ó bazi, illa monsa táile fozorot uçá foribo, Allar foroz dila diba, ada gora foribo, cít óile foribo, gorom óile foribo. Keén hoó? Hozrot Tanobi rahmatullahi alaihi formadde, Allar muhabbot beci né, bibir muhabbot beci? Allar muhabbot beci né naki Halekor muhabbot beci, mohlukor muhabbot beci? Tolottú ruiyór gadi, óttu kuriyar hombol zawai, mahbubore bukot loiyóre neittó de thaimot, suba zade fojor azanor maze Allar nam goribar fore fore, beggúnore bad diyóre falai uçí zodi mosjidot zai faijjó de óile, tottú Allar muhabbot asé, hé bonda ibare dibo de Allar zate pake jannot. Ó bazi, belfunot di ailla badorotot gúmottu uçíle, ene muk duli yad asé kina, cúdu dattún duli mukkán diba de, áttuttá no duwe bar, muhtaram buzurg dosto. Eddurar maze bar mikká nile de bonda, hínore Allar zate pake jannot dite no zai. Aba hoó na. Tóile mor muhtaram buzurg dosto, namaz foille hé laf, ekka kalam ne beci laf? Ekka kalam ne beci laf? No foille keén gunari? Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor zomanar maze mor muhtaram buzurg dosto. Hotá buzót aiccé né ze? Maiyafua uggúa bóle zena goijjé. Maiyafua uggúa ki goijjé ze? Zora fua uggúa óiye. Biyaiyóre zora fua golasi mariyóre ór kanadal théla di. Hosúri hoó né? Ekto zena, ar ekto kúni. No buzó? Kúb beci bura ham no goré? E maiyafua ibá cécottú Allar dor dilor bútore goliyóre baade Allar foigambor Hozrote Musar dorbarot touba goitto giyé. Hé zomanar musolman eri. No buzó? Hozrote Musa alaihissalamor dorbaror maze maiyafua ibá zaiyóre hoódde, "Ya Musa Kalimullah, duniyar maze beci dhoóñr guná goijjóm. Ekka onor dorbaror maze aiccóm de, Allar dorbarot molla suwari goríbolla. Mui beci gunágar maiyafua. Hé? Molla ekka touba goré de, mui touba gorór modde molla ekka Allar dorbarot suwari goró na." Hozrot Musa formadde, "Maiyafua, ki guná goijjós de?" Beci corom lar, corom lar de hotá no? Nohó, corom lar nohó. Akérottú beci esrar gorónor duara, beci mojbur gorónor duara, e maiyafuaye zettót maze nizor gunár hotá zahér goijjé, Hozrote Musa alaihissalam guccá uçí maiyafuare boha soha gorí dorbarottú niyalai diyé. Ahér maiyafua ocánti óiye, giyé de asé mor muhtaram buzurg dosto, ki goríbolla? Touba gorí Allar loi mil de kina hoó, gom óibolla naki no? Hozrote Musa alaihissalamor tobiyotor maze ekka guccá accíl de tolla, ettór ken naforman tui, ettór tor bou asé boro boro guná gorí gorí, ki touba goródde? Hénte hoi jitka idiri. Musa alaihissalam atali fatali ekka hom sói zaitto bóle. Ar dinna bóle goru, uçó goru uggúa uçórat. Baade ite hoódde bóle, hodún maincé ador goré de, ador gorí no zaniyóre betal ói zagói. No buzó niki? Hon zamai uggúa hóor zere órile no mate buli bonnai goijjíl de, órittú keén goil de, añár órir biya tiya óiye na goil de. Mor órir biya tiya goijjé na, hobane. Kuttar fua, añár fua. Tui, tor órir biya no goille tui biri hoitto faiyas. Hé? Hotá hoibolla ador gorí órile mate duwa. Mogor hotá hoi zane né? Ite mogor tar mone mone to órile ki kola de, gom kola de, órile mata bola gorí ekka gom ói zar goi de zuwa. Naki no? Te mata iba no háre mogor. No ze? Te ite bóle hoódde, ador goródde Allar, ó Allah, tore loi tai tumi ekka matár maze goccé tel diyai ditum. Allare ki tel dite aito bóle? Allah, tuáñr bái asé niki? Matá gura de. Allah, tore loi tai tumi ekka theng sibi ditum. Ó Allah, tore loi tai tumi buli bunna gusto loiyóre tore dua hána hábaitum. Tar kase zo hoitte, hone? Ucá di dua, guná bútore. Héntu Musa alaihissalam ke itte ki hone óibo? E sátani fuinne sáte ki hoór? Ó Allah, tore loi faitum dua handa gusto di, bunna gusto di bát hábaitum. No buzón niki? Allah, tore loi faitum, matár maze ekka goccé tel diyai ditum. Allah, tore loi faitum ekka gaa sibi ditum, en gori ditum, en no hoór né? Hé beyadob. Allah bákka niki? Allah bákka né? Mohúloke bákka né, Háleke bákka né, mabud Yahudi báiye bát no há, mor muhtaram buzurg dustó. Hozorote Isa alaihissalam de, Hozorot Isar ma, Hozorot Moriyomore Allah mane de hítarare, Allaye juab de de, يأكلان الطعام ويمشي إلى الأسواق. Hé hítarare bát háde né, bát háile fahana gore de né, no muto, no mato. Allattú bát háile fahana gore no goribo. Te Allah bát há niki? Allattú matá fura niki? Allattú tension siya niki? Allattú fen asé niki? En asé niki? En asé niki? En hoó de te modde boha diye. Ita atikka mikka sadde Musa buli amar mami ettor biya dibbe hotá kan holim buli hoire ar no hoó kessú. No buzo? Allar zate pake mogor uçe hoddin ekla sade hoó dite Allare banna há dite no sine. Ite dase kina ador gori muhabbotor dase zai zahar gore de. وحی آمد سوی موسیٰ از خدا، وحی آمد سوی موسیٰ از خدا، بندۂ ما را چرا کردی جدا؟ Hozorote Jalaluddin Rumi rahmatullah kissa nokol gori bade formadde, etonor modde Allar dorbarottú bole Hozorote Musar dorbaror modde wahi aiyé de, وحی آمد سوی موسیٰ از خدا، بندۂ ما را چرا کردی جدا؟ Ó Musa, mor banda loi bole hotá miça hotá hoó de re, gom lage de, tui mazottu aire forok kene gori dili ya? تو برای فصل کردن نامدی، نی برای فصل کردن نامدی. Ó Musa, mui tore duniyat di felaiyum de, mor banda loi more loi hañsé gori dibolla, hañsé óiye de bandare kene garam garam mari dure gori dili ya? Ítare zon dure gori de garam mari hoó, e maiyafua ibare yo, húdur biyadob maiyafua de, tottur gona gori de ki tobar uddecco de bole, bohasa de tomade goijje, maiyafua cánti óiye, harata zaire gese cánti faibo. No buzón niki? Maiyafua ede asé, zubane hale no holiyo, zubane kale no holiyo, hale hor. درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Ó Allah, diyar ocánti hare buzaitam Allah. درد دل کس کو کہوں، کوئی تو غمخوار نہیں، اے خدا تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Tui bade molla honikka modot goriya nai. Tar poigamboror dorbarot gilum en diye de nam mati ailum, tui bade more kul goriya honikka nai. En hon, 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 ainde, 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 sab din mode to mane Allar dorbaror mode hañder. Allah Rabbul Alamin rahmotor banda bordac gori no fare. Hozorote Musar dorbaror mode wahi dibe ar, ó Musa ya, ze maiyafua niki beci dor hosuri gori ar, ar asé beci bodda guna goijje de, ene? Dorbarottú niyala diyé de, ibálla de asé sual no gorí, ibálla sual no gorí. Iyattún aró beci dor gunagar, tui Musar muúntu boicce de, boiçókor maze ehón boiça asé ya. Ella boiçókot asé dor maiyafua. Iya abar bole Musa aláihis salam, keén ar boiçókot asé? Iba honnúa tóile? No buzó? Allah to hoó de iba honnúa? Dahá dite hoó de. Allah hoó de añí duti ham no gorí illa lagai no di. Ar zone gorí dile dei no fari. No buzó? Allah nize duti ham no gore, ar zone duti ham goille hín Allah dei no fare. Hotá buzó na, zano ze? Duti ham dole bura ham. Ziyán aró koume feca banai. Ziyán aró koume ki banai de? Feca banai de. Yían tara beci aró duk faidde. No buzón niki ze? Hozorote Musa aláihis salatu wassalamor dorbar, zomanar maze bole ekbar zóror rat óiye. Bole kiyór rat óiye de? To zór no dile kér furibo né? Dán solibo né? Faní táibo né? Táibo hottú? Betalot furibo né kene furibo? Moidanor maze beggún niyólle salatul istisqa foribolla, zór mage de nuwaz foribolla, zór no dile zór mage de nuwaz hodún asé? Añárar ebbe tale tale, thaime thaime Allar maze uinnare fura fán de de, kuace kuace háite fadde talla, oto son ore ore son báñgi de. Héilla magi kúci luwa foitto na, zóror kodor gora zaito, faní inor dam diya zaito. Hotá buijjó na mazane? Hom mage, kañde, zór no de. Musa aláihis salam hoódde, "Ki re, Allah ye dua goille kobul goribo hoi. Añí Allar poigambor, ulul azmi poigambor." No buzón niki? Allah le direct hotá hoiye poigambor. Ei tuáñr ummotor fúañra tuli ere Allar dorbarot ki zór maidde? Allah tui zani kini ana foredde niki? No buzó? Uçí giyói. Hátu. Namate. Musa aláihis salam to guccá uçídde. Allah de dilor hotá hoiye zano. Musa aláihis salam dile dile óibar fore fore wahi di berar, Musa ya, engori hañdi hañdi magodde sor, magodde sor, no tomar ka hoibar ne. Ere tor fuañti munajator maze át tuille de ere, dair bútore uggwá duti asé. Hé, uggwá ki asé? E duti tar mui en dei no farom, en dei no farom, en dei no farom. Tui poigambore dua goillé yó, Háitta diya beggúne dua gorí át tuli hádir óiyo. E Dudi miyaye zetolla tuáñra dua kobul no gorá modde, Dudi te ar no goille mottor, toba goille mottor, ehón dua kobul goríba. Te añáráre Allah modot goríbo né bái? Allah añárar dua kobul goríbo né? Musa alaihissalam át boror bóle, hoóde honnúa tuliba, ite añáráre etún háttara di 1 mac foijjonto gorí zormai di. Etún zormai di, roidor mazé de asé izi izi. Ite Dudi, ite kiyólla añáráre hoóde aicce. Itattú ore mone mone kúb dor goijjé, hoóde Allah uwán hoóde hono mor nam mane hoóde hoó zane goitte goitte. Dor no dóribo. Ó badi, ossó zi morgán zodi dahái dile, eçé de moro ugure keéngori dor háiye de, ó Allah, no hálaibo. Ite mone mone Allar endora dora, endora dora, toba gore de, hotá buzó né? توبهٔ کردم حقیقت با خدا، نشکنم تا جان شود از تن جدا. Ó Allah, tor dorbar mazé engori toba gore, engori toba gore mar. توبهٔ کردم حقیقت با خدا، نشکنم تا جان شود از تن جدا. Mor hákor bútore, háiyar bútore, zetodin foijjonto foran asé, etodin fan toba yián ur dana gorim de. Héndilla fakka gorí tor dorbarot toba gore mar Allah, more ekká dahani disse na. Mui ar moot foijjonto duti ham no gorim. Añárar zubanor mazé ar uggwá nam hoó, nam yián no hoitiri, no buzó? Duti hoiyóre hoite fúnte bezar laibo buli wa. Accá, tóile mor muhtaram buzurg dosto, no buzón niki de hotá? Eé, toi ite mone mone toba zettór mazé gorí félai, dú, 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 dú zodiya cúru. Allaye daháito hoiyóre, yá ki hoiyé Allaye? Óde añí duti ham no gorí, duti ham gorí diyanot zodi añí zon no di, taré dei no fari de. Te añí dóra diyóre añí duti ham goittó lagaitam ni toré? Allaye duti ham nize no gore, fori goillé dei no fare. Te etolla añára gorí dile añára dei faribo na Allaye? Abar hoó na há. Etolla mor muhtaram buzurg dosto, Allar dorbaror mazé eklasor sáte sóhi bábe zodi añára toba gorí dile, incállah, summa incállah, endilla duti muti honikka zodi táile añárar Maulana Nur Islam sáb, Manna Marga hoiyó, hoito wa, giya de asé, fondita mikká no asíl né. Ei Maulana Nur Islam sáb, wa, giya, wa, pramor gua. Ei hoito de, añára ítara waz gorí de, añára forinne boi, añára forinne boi, tai dibar hoó de waz gorí de mo. Te eda beci tok, ibar kintu asone ason. Mane, te iba ye hoito de cótkara bole 40 zon duti. Cótkara 40 zon duti. Hoó de ar 40 zon hoó de se surgirar nize duti. Ar 40 zon hoó de ar 20 zon hoó de faní no dóre muti. Tor dua nai, añí kobul goittó añí hoddúa. Hotá buzón né ze, te 40 zon zodi cótkara duti óile, ar 40 zon surgirar nize duti óile, no buzón niki? Ar 20 zon cótkara zodi faní no dóre muti óile, abar ze añárar obosta keén óito hoó de? Hé? Maulana Nur Islam sábor hotá thík monot forer de. Te Allahu Rabbul Alamine nomaz tóile ekka ekka boro náki beci boro? Foille ekka ekka dam né beci dam? No foille ekka ekka bura né beci bura? Tóile mor muhtaram buzurg dosto, Musa aláihis salame hoó de, ó maiyafuar mukabalat, maiyafua dhoóñr guná goilleyó, dhoóñr guná goilleyó, e maiyafua zibáre duñraiyó, zibáttu aró bodda hosuri goijjé de manúic, tui Musar muúntu mojlisot boiçá asé. Íba honnúa hoó de? Allah hoó de, duti ham no gorí, duti ham goillé dei no fari. Íba honnúa? Nuwán no gorí, wazot aiccé de íba. Íba honnúa bóle? Tar nuwán no goron na, ekka ekka bura né beci bura? Hétolla Allar zaate pake sári cúri, Allar modot faibolla buli torika dahá di de re, sobor ar de ki? Nomaz. Sobor ho torika asé? Tin torika sobor incállah gorí farim né? Nomaz e hottó yó no gore, ehón foros nomaz. Farim incállah. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, fuain 7 bosór óile nomaz foribálla order goró. 10 bosóror baade zodi tuáñr order no maniyóre no foródde óile baijje baijje goró. Córiyotor maze order no, dese oinno hamolla baijjete no hoó. Mogor nomazolla baijjete ói. Hotá buijjó né, zano ze? Fuain dóri óile. Tóile en nomaz. Íba zodi añárar bútore nai óile Allah añárar hobe modot gorer né? Hobe goribo né? Hétolla Allar modot añárattú laibo né? Laibo né, beggún endilla fakka namazi bana foribo né, kene foribo? Te hone hone háiyator maze nuwán no foijjum de endilla eggúa eggúa át tuli sai. Nuwán no fori no táikkum, hámaha forim de hone hone sai. Hámaha nuwán foribo de ítara. Ítara hámaha no foribo de niki? Ó bazi. Allah taala añára zendilla erada gorí, erada mozin mout foijjonto endilla añárare namazi banai Allah mout goríbar toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ المبين. Kasta faradde durud córif fori ze. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. Añárar Cunali murubbi sáb, bout foicá hórsa gorí, mehénnot gorí. Mui uggwá hoddúr duror, mustokil manúic di feçan gorí dawot di, mui uggwá gunágar óiliyo bála buli guman gorí óre dawot di aní. Zettáran zano Allah taala hoibálla toufik diye, ettán onora Kuran hádisor hotá hoilum. Hoibar somot kiyáttu gom lage, kiyáttu gom no lage, en táibo, beggún ekku dhoilla no. Hátta mari baiccó mazé hono fuçi mas moribálla mare de no, dola báñgibálla mare de, fuan óibolla, ede fuçi mas mori zagói. Te hátta mari aiyé hono fuçi mas moribálla maijjé de no hátta. Iyó ziínottú gom no lage, ítarattú gom no lagibálla hoiyé de no, hotá gom óibolla hoiyé de, betalor mazé gom no lage de eri. Keén hoó ze? Te gom no lagile iín añár faidalla hoó de endilla buzíyore, sobor goríyore Allar dorbaror mazé incállah muúmikká himmot gorí gom ói zaibolla, ar zaibolla gom no óibo, Allah toufik no dibo. Allah taala beggúnore amol goríbolla toufik nosib formok. Te añár murubbi sábor ze moksode mela hábaile faijja thiyare, baade mahafil kayem gorí, en fitnar zomanar mazé edún foicá hórsa gorí mahafil kayem goilló. Allah taala híbare imanor sáte mout gorá fán, híbar duniya ahérat dunú jahanor mazé Allah torokki de fán, híbar fuain suaindore formaboradar bana fán, hítane góror mazé afat bala musibot no táke fán, biyari metale cefa fán, beggún olla dua goró, fottí zon olla dua goró. Keén faribó né incállah? Ar hás gorí eklasor sáte dua goró. Eklasor sáte, eklasor sáte mani Allah razi goríbar niyote. Accá, añáráttu añár duagan kobul goráite mone no, añí dua gorí de, añáttu bál lager, faní lager, fuain lager, un lager, hén lager, tiañ lager, iín Allaré kobul goráite mone no dua gorí de. Nizor dua bóle kobul goráite mone óile foriyalla dua goró. Ek lomborot dabai. Ze foriyalla dua gorí, ítar nizor un kobul keén fare né? Foriyalla dua goríle tuñí foriyalla gunagar no, tuálla tuñí gunagar de. Tuáñr gún tuálla kobul no goríbo de, ar zolla dua goríle Allah kobul goríbo. Te ar ó Allah falanar guná gún maf gorí de, hoile to fírista hoó de, Allah ítar gún maf gorí de kobul. Te añí na gunagar de, ar gún kobul no gore. Te fírista iye Allah magibo de, te fírista gún Allah kobul no goríbo. Allah íbar musibot ore dur gorí de, hoile Allah fírista hoó de, Allah ítar musibot ore dur gorí de. Te fírista gún Allah kobul goríbo, ar to ar musibot dur gorí de. Dua gorí de ítalla musibot zagói de ar gún. Saiyó ziya. Hétolla, añár baf ma ze mori giyé goi, añí zodi ar zonor baf malla dua no goille, añár baf malla ar zone gorer né? Añí mori baade añálla ar zone goribo né? Hétolla beggúnolla dua gora foribo. Hás gori decor cantilla, añárar decor cantilla, añárar koumor cantilla. Beggúnolla dase eklasor sáte dua goro. Faribo né incállah? Kena ki nam? Nur Kobir. Há. Accá, accá. Ai, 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 ekka fua, tará fualla ekka Nur Kobir hoddú fualla, onora beggúnottú bát faní hábaiyóre dua sáte dilot kúci goráiyóre. Beggúne ekka dua gorí no faribá né? Fordanocin maa boin ókkol onora ate asé, asé de óile incállah añárar moti dua mazé córik óile behétor óibo. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا صلى الله عليه وسلم وبالقرآن حكما وإماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. فانصرنا على القوم الحاسدين. فانصرنا على القوم الباطلين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والعصمة من كل ذنب. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته يا أرحم الراحمين. ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا ضالا إلا هديته.